O ko whaamu pe ke tari no te mawhana ki mautolu i hahoni. Pe ko tui ko e amanaki koe ki hahoni, ko tawa umai. Pe ko whawhetai me whamalo ki o tua, ko hea ko ne tauhi e tau mo ui me ngai wheitu ke heke. Pe ko tau whiloa ki koe i hahoni, ko e koloa ia o e family. Ko e hahoni, o ku ikai ke tau sola ki he api koeni o ku tuuai a eternity. Ki mautolu koe na koe ke moiloi wheitu o tuua eternity ko e api koloeni o sione liongi loto tau ngā peau ane o tuua eternity. Pena e whoaki e sione ai ko ngā kere koe ni maisia si. Ko i ngā pe ko utalange ke utamai koe ke ahonga ke tau wata tol o langha tau whare ki imu aisa ione. O ku mahau inga e tau whehokotaki i he ngāwe koe o tau whai. Koe whamiri koe ia o petelo whakawā koe kau tā iloa. Pe koe whaifatongia koe e tā iloa, o ku ikai ke mahino e ne whaifatongia ana i he ne rea, pe koe ne sio, pe koe ne alu. Koe whaifatongia e tā iloa, o ku mahau inga e ne ngāwe, e ne whaifatongia i he ne ngāwe. Koe ne osi pe ko ia, tau whoki pe ki tau tolu ki to loke. Tau whakalongolongo ki ai o tari whatongia. Ko petelo whakawā, koe tangata tau hi whonua. Koe tangata whai whatongia. Na ne tari whatongia e whonua, tari whatongia e lotu, tari whatongia ko ia o isiasi. Koe ongo orive na e ua, na e tari loua ia e petelo whakawā. O ikai te uofo i he whotutu o e ahoni, mo e whakawhotunga o e ahoni, whakawhetai koe o tua ku ofa. Ko he lau maria koe o tua ku ofa. Ko hono huafa koe o ku tau mahino e ka ki tau tolu, ko Immanuela koe o tua ku awhio ia te ki tau tolu. Pea mo oni pe lotu koe a Peteria ke, o ku ikai ko hapotu ke he eni, ko ene matapaolangi. Pea pau whaifatongia e whanau koe a Petelo whakawā mono whangamoko puna koe matapāne o langi te tau ofuai i kai. Kai tuku nā whakaloloa kai whai e tau lotu a ki tau tolu. Pea toki mea mai a ofisa kolo koe a o nakolo. A whanua ki he hau o whai harea talitari a whahamiri pea o toki hoko atu ai polokalama kumahu inga taha aine o ki hoku tua o oku ke tau hoko ki ai. Ko ia ke kamata e tau lotu, o kui ai ko hatau punake. Kono nge au hongo fulu maha himi, kamata ke tau lotu whawhetai, ma whakamalo, ko ia koe reunion ni ko ia ai family koe o petelo whakawā. O tau ke mo ui, mo whi mamataki. Whawhetai ho tau malu i. He ta mai whakalang. O kota ke mo ui mo whi mamata ke whaka e tari ho tau malu i e ta mai whakala. Hai e lawa e towi ai whenga mai amate. Ai tau i tua mo lo ka whoki. Talo e tau mawai. Ko hai e lau ai towi ai whenga mai amate. Ai tau i tua mo lo whakawhoia e tau hao mai. Tau tuku ai koloria ki o tua ilangi. Me a whakao koloria e tau hao mai. Tau tuku ai koloria ki he o tua ilangi.
o si tau fua kolosi pe e i kai fiwa whai. Kalau ni o kuhamei he, tau lova pe ki ai. Tau fua kolosi pe e i kai fiwa whai. Kalau ni o Koe wholofola mā ki tau tolu i e ahoni. O ku to o ia i he tohi o i ngai sāme. Sāme ua ngō fulu mā tolu. Ko hok tau hi a Sihova e i kai te umasiva. O kune whakatokoto au i he ngahi toafa lau muko muka. O kune taki au ki he ngahi vai whakanonga. Ko hoku lau maali e o kune whakafoki. O kune taki au i he ngahi hala o i maa oni oni. Ko hono uhi ngahe, ko hono huafa. Iyo ne ongo e te alu pe i he te lea o kumalua ki ai a mate e i kai te umana wahe ki hakovi. He kokoe o kumawheohi. Ko sio toto ko mo akau o kune whahawhia malie i au. O ke te teo mai a hoku ao ha te pile. Ka ko hoku ngai fili o ku sio mei he. Ko ke pani lolo hoku ulu o ku fono mahua hua e ku ipu. Ta e tau pili mai ai lelei moi alo ofa. I hoku ngahi aho kotoa pea ko eku nofo i he whale o Sihova e whai pe o lawi kuonga pea tangata. Ko e wholofola tonu ia ai eiki. Tapu pe mai awhia o tua he taulo tolo tonga. Wa tapu heni ka kawaki motu. Ka maho iki. E whakatapu ki a kanawa o Petelo. Ulu motua ia o i whamiri. E whakatapu heni ke ka talo aiki koto koto pe ko taulo nuku i he kerekere eikini. O atua e whakatapu ki he ngai whae o meikitanga. Pea whakatapu ke whangamakopuna koto koto pe o kawaki motu. O Petelo whakawa. O kuia e talitali maa whana ngahi kupu mei tua kua hoko koe whakalahi mo e whakakolo e whamiri koe o Petelo whakawa. O ku makehe e whiohi o e aho koe ni o ngā ko mou i ni. O ku hoko e koe whakakoloa ki a kanawao kau maa e whamiri hono kotoa. Ka tuku mua ke uwhai haki i pou maa ki tautolo ke kamata haki ai reunioni mahu inga ko eni. Ko hono tu ono na reunioni ai whamiri ko ia o Petelo whakawa. Ko hono whae ne reunioni ko whai i Hamula mo Hasini. Ko e ua na e whai e tahi Dunedin. Pea ko e hono ua na e whai e Auckland. Aia ko hono noini o e tau whailoaki ko e ngai whamiri. Ko e honi. O kui ai ai. Ai whiawhia mama he pia te au. Kana mao. O ku uhu e ahoni. He koe fuufua. Reunion ene whahamiri ko ia Petelo whakawa. Koe te aha tahe whanau.
Koe fuafu ai reunion o more kotoa whanau koe a petero whawa. Ana maa, koe mea i o ko ngoi. Koe haoni, koe hao ke tō. Koe ni, ho whangate whaawhine. Koe ni ho whangate hina. Pea koe ni hao whanau, na hao me ngai wheitu ke o e kolope. Koe nau ofa mai ka te koe. O kutala mahu inga koe o pete lo whakawa. I he wheo whaaki. Pea kikai koe wheo whaaki nea kakao. Pea ko hamatai ka o whai ki he pupua. Koe wheilo aki eni. Ke asini pea moha mula. Ke a petoloke. Pea koe maa whana koe i hoku loto. Ke whai a lotu. Ke whai a ki i poupou koe ni. Ko iha ko tau ahao. Koe aho e wha. Ko le soni koe na e lau koe e ko se maa. Ki mautoro koe koe ke mou lawei. Ai whina motu a koe ni hoku tō matau. Koe tāhine na sele tute. Peko ko se mai. Tāhine pe na sele tute u poto he lau tohi. Koe tāhine pe na sele tute o kene iloi. Peko tue talavou taha. Koe le soni nā ne lau ko hoku tau hia si Jehova hei kai te umasiwa. O ku mahu inga ia, kana maho pete lo ke mahino ke whamiri, ko ho tau hia si Jehova. Koe taimi koe u tau hia ki tau tolo e si Jehova, pe whamalu ki tau tolo e si Jehova, pe koe ke tau masiwa ki tau tolo. Koe hinga koe ke tau, o kuika ke tau masiwa i, he u tau maua e o tua, ke ne tau ki tau tolo. Ka iai pe ha whaamiri o kui kai ke mo ui e o tua i he nau mo ui, koe ne o kou talatu. Koe whakao whaai, ka ui nau tolu. Nā kai ke tau maa wha mea. Ka koe tau mahino e ki tau tolu, koe o tua te ne tau ki tau tolu, pe o koe kai ke tau masiwa. I he vea se ua ki mui ko ia o e talanoa, whau sa mea talanoa te vitana ne pehe, tā e tau piri mai a lere i mo e alo whai o ngai aho kotoa. Pea koe ku nofo koe i he whare o si Jehova e whai pe o lau i kuanga. Koe whakamahino ia e te vita o ku ia mea mahu inga he mo ui o ku mui aki ia te ki tau tolu. Koe whakirea whakapālangi koe o kui koe goodness and mercy shall follow you all the days of my life. Koe no whakamahino mai ia e o tua o ku ia e mea koe totonu mo e alofa aia koe mercy mo e whakamore more koe mea au whai au tua u ne whao i he whaamili koni. Ka kou whaamupe ke taritari o guiai ai kau muri i o tau lotolodonga. First of all, I would like to welcome all of those people who are non-Tongan speakers. They are part of Petelo Whawa. Some of you have been coming way, either from New Zealand or from Australia, or from the States. You are here because you know and you understand your identity, where do you belong. You are part of Petelo Whakawa clans. Wherever you may be, you are part of us. Look around and introduce yourself to those who are around you, because this is the gathering of the family. We are one. So, for those of you who do not speak Tongan, by the time we finish on Saturday, I hope when I talk to you, I will talk to you in Tongan. Don't talk to me in English, I will talk to you in Tongan. Because you are part of me and I am part of you. All right? Kaike, koe o tua e o koe tau lotolotonga, pea koe ia o ne whai koe ia au tau tauhi. Koe tau ngai whakotutu ue, kua tau whai. Kai whai tau lotu, paka osi ko ia, ko kore ki he tamai koeni, ki a lolani, kene mea mai o whai halia talitari o ki tau toro, peto ki hoka te tau polo kalama, ki tau lotu. E o tua maa whiona koe mau tamai o ki he vani.
Whawhitai ho mau lau marie ko iha ko aho whakakolo ko en. Pea mahino ke teki mau tolu ko mo ui ko me aia aia Fiona. Pea ko ke whakainasi a kawakimotu. Pea pehe ki he ulumotua. Ka uma e whangamagapuna ko ia o petelo whakawaa. Me he mokopuna ulaki o au ke whangamokopuna ko ia ahono nima. Ahoni o mau tai maria i ho ofa. Pea mahino ke teki mau tolu o ke sātai pea sātai teki ke liliuia. Ko Immanuela aia Fiona ko o tua i ho mau lotolotonga. Paka whawhetaianga pea e mau moui o tua. Ko lava ke mau iheni e kere eki koe na hosi asi. Ke taritari ki mau tolu ki he feitu na mau tupu ai. Paneongo ku mau mowete i he funga e mamani koe ni. O ku whawhetai e mau moui. He koe mau whoki ni ki api. O ku ikai ko hato e feitu ke he enia. Ko e feitu e ni na mau moui ai. Pea ko mau o ki mamani. O whatatau ki he talaofa koea nā ke whai ke kau peteria ke te ungahui o hako o hange koe one o tahai pia mo whetuku koea e langi hono ikai ke fia e whakataha koea o e hako ene o kumau alolo i he kere o e siasi aki mau tolu koea ko mau lava mai peheka ke ngalo aki nau tolu nau manatu mai pia nau ofa mai o tua e o kui kai ngalo a pulotu mo whaitoka. Aki nau tolu ko nau tākoto i he noa mo fie mahalia a Fiona. Ko ki nau tolu ia na nau lere i a fuka. O ki mau tolu ino mau hoko atu. Ko i mau lotu e o tua. Toko mua a reunion ni ko ia a kanawa o petelo. Ke hirio pe ke langi ai a Fiona. I e tala whatongia koe o mau whai. Batu koe o tua ke mau whai whatongia, koe whai whatongia mei mama. Koe āna wā ke pureanga o e a Fiona, pe mohono ngahi matai koloa. Tumu haulau maarie ke whakapulpulua ki mau tolu. Pano whoia ki mau tolu i he ofa e a Fiona. Batu koe nonga mo fie maarie ko ia, ke whakakatikoa ki au mau ngahi whatongia e o tua. Pake mōmua ka mau mui atu. Whaia aho o whai whatongia o tua, ka e tariangi, e tari whekau atu, kana wao petelo pea mo e whamiri i a koeni. Mau lotu mo kore mo kotoa ngahi tāpo keni. Ia te ia nane ako mai ka mau kalotu pe mau loto pe he, koe mau tamai o ki he vai. Malo, kore ni kalau lani ke kata memang kita lihat tadi kematangan itu mawe malo. Tomua tu por pa feta que tai tolu tua e lo plan. Ombe tau moi vai o tau wa usia mai ai a ho fa kolo kon. Tu pe mua ke ku fa nga tu he fatapu o e kamata nga wa nga e kele e ki kon. Ke fa ya ki le fa ma lo ko ngo la ya bitoi la ve mo tu ma la lo ko di i he kolo ma fa tu ki o pong ko pong ko ni ko pong bi ai ma si ko kana va ma si ko e lo ne ma si ko mori pa ko ha ko ne si o ni ure mai ho fu ha ga te au hange ko e inon penia a manu kane ngoi ya e family ko lawe koloa he pongpongine mo tu ako ni he ko usio ke anga tupanga fe fine ko ni ko teke po pe ke ha matang
Ta ko wange ko wake ke mana tu na ko winga ya mau. O mai whanawa manu ke mau pou pe. Ke mau kau pe ka mata o tu e o ngau e anga whakolo e aho koe. Ko whota puken ke a ka waki mot. Ta puken ki he ure whakau e wanga ha paindeng koe ke nei hen. Ta puken ki he whakau e lone. Kau maa whoke whanga whae, kau maa whanga toko ua. Kau maa whanau he pongpong kon. Koe pongpong kon, koe pongpong I whakolo ani I whamilio, pedelo. Pongpong ini ko sio holo, ka te halanu te lahi hake ka koe nge ngāpe. Pe hange e ko pehe ai pe au koe mauki mea peni a mandala. Koe ai ko atu e nei whamalo ka te koe ka waki motu. Ma wongo I he pongpong ini. Hari whakatūtu o kumowhai ka te tutu koe kana. Ko tātai lelei ki motolu, kau maa whanawa manu. Whanawa mau, whanawa laven, never whanawa whehoko, ka maa whanawa suri. Ko wato nei tātari lelei ki motolo bongbongin, hanga koe loto tau sio ki hai sio koe ki mo. Whekau ena whai hola ki mbonga, o te katoa sio ki mui. Sio ki mua. He ko sio pe ki mui ka amai te ke tō koe ia. E whamiri, ko whekau mai nge katato, tau sio ki mua. Kai mete ke sio ai ki mute, ke sio ai ko ngā aue, sio ai ki ngā hoiwi. Koi ai ko atu e whakamalo kari kito, ka mataanga e tau ngā wani, sio pe ki mua. A peho, sio ai ki mui, te ke lau ho he la, te ke lau ho ngosia. Koe o tai tari, mo loto fia he pongpongin. Ka mataanga ne whakataha mahui. Ke ilo ai ko hai au. Kuau, koe whakasisia a manu. Whanawa na manu pa kua uhange, mea ko ulawe monu he kolongani, kua malo atu, si kana. Kai te wila te ukau hele, ko lea motua ko nika motua e uani. Ta pare no ai hapi ko hinele puka haine lea. Tupanga aku ko motua e ua uia. Pako pepa tu alpalon, lari no ai haka fu e ua ui. Koe ko tai whakamalo, ka te koe kawa ki mot. Malo me whainga maria, ke ulau ai ke mahino ka te au, ko fusiana haa sini au. Pako ia ko whamalo at whamiri te ngoi. Ke maa wharea lelei. Ke tari aki motolo mou mea mai. Pa malo at e whawhikau elon. Taimi ko toa pēo ko mo ngoi ko ki motolo ko taki ki motolo whami. E kei puke mai ki mautolo. Ke mauila mea ke maa mawhai. Ke mea ke mau fōwai. Koe whamalo at ke whamiri on ko toa pē. Ka matanga e tau ini on hemi. Tau sio pe ki moa. O te katoa sio ki mui ko, sio pia ki mui, te ke ongo sia, pa ke mawha sia, pa ke laure waha o he la tua wha. Whamalo atu ki a Lolani ko ngā koe. Tau toki iloni ko ne hau mei e ua. Koe e ua ka tala ea ko na kolo. E whae tau loto. O se ku loto ko ni, ko mea toko ni koe uiho kutua, o ko whaamu pe ke mo whanongo mai, te tau kai whakapālangi. Ko o mai pe mea koe ko uiho ki lai ni maha o mua tango tuheni, pa koe neo si ko ia, pe toki hoka te tau kamata. Ka ki mu ia, ko whaamu ki tari heni, whaamu ki tari heni palo moi, malo mua ho lava mai. Ko ia koe whakatangi atu ai whaamirini, ke hau o whaia hono tukua ki tau tolu ke ate kolope. O tari lo tu maa whanatu ka koe. O pe laivi ka ai peo, toki etita e tau umea. Nā whai ko aluatu ha mea ia, koe ki tonu ke ngata peha asini, kai toi si o mai a nā koloi mo la ngatonga. Ko ia, e whai e tau lotu, ko he mea toko ni, tuku ke mea haka ho eiki, mo i ngahi whae ka maa ngai tamai, ko he mea toko ni, i mui hoku tua. Ko mo ma upea pa mo mea mai ki heni to mai mo fo hinainu pe to kamata lewa e tau polo kalama ko tau polo kalama ko e tau tari oi me ngai to tangata o wa ki to tangata te ui koto a whanga makapuna koto o petelo whawa o ko mau pakapau ko e ahoni ko e ui peia ko e mea peia fie mau peia ke mahino ai tolahi ko ia ai fu family ko ni
na mo fuvi ko e pulotu ko tu e ke si pe ia ke lulu ke fafanga ki tau tolu ke tau lot e o tua ma a fiona ko mau tamai o ke van me to ni ko ni ko teu e whana o asele tute mo whanga makapuna ko e mau lotu o mi haivi pe o mea tāpuaki pe ka iloa ia ka waki motu pe he ke ulumotua mo ki mau tolu hona koto toa toko ke maua ha malo mo haivi ke whakakatoa ka mau ngai whatongia ia si sukolasi ko mau whamoi amen miniti pe tolu noa ai ki hoa ilo ko ni o ko taimi whakamuri au kau mea ko ne miniti pe tolu noa ko tau kamatai ko taimi ni stoi wano ani ki e tahaua ko e oso ngofuru ko me tahaua ko tau kamatai malo ko i wasi ko na o koa tene tau i tau taimi malo tau ki mo tu taime ange ai wasi ko e o kari ko mahatana
Utau kamatai e tau talanoa ki e tala tuku whakaholo ko ia whakatou tangata. Ai whamiri ko ia o Petelo whakawā ta mohono whamiri. Pika mua koe ke kamata ki e tau tala ko ia o tau tuku whakaholo. Ko whamu pe ke whai e talitari ma wahe koe ni ki e pure whakawahe ko ia o wahe kolofo o mu wahe mawhanga. Aine o ki hoku tō mata u i ta whaki ko ia o kanawa o Petelo. Ki motoro koe koe ke mou mea ai ki motua koe ni ko e pure whakawahe ko ia o kolofo o mu wahe mawhanga. Ko hono ingoa ko alo taisi takau. Ko e whoho aino ue i takau pea mo lose. Ko lose ne whae ko e tāhine a ana taimani. Pea ko e whae ko ia e tamasi kone o nofo ati mua ko ia na ne whakahingoa au. Pea nā kutalange kia ke hau ke taritari. Ke hau o taritari whaamiri ko o Petelo whakawā. Pea ko mea ia o ku mea mai pure whakawahe. Neongo o whewhe ka ko hinga ko kutalange kia ai hau he ko au te whao whae whatongia ko o Petelo whakawā. Ko mea ia o ku lere mai me nuku alofa ke whae whatongia ko ia. Ko ia ko whakamalo atu. Ko e ui koe ni te uwhai, te ui whakatou tangata. Te uwhamu pēa ke tau iloi e tau hoko hoko. Ko e whamiri koe o Petelo whakawā, e na iloa Petelo whakawā ko kawa ki motu. Ki motoru koe na kui tua o unuluma ki loto ke tau tēniti. Ko mea toko ni o ku kei mui o ku tua ilonga pe koe o ku neongoi o kui tō lalo, ko mea toko ni e. Ka ko pau peke lere tau polokalama, koe aho ni o tau whakawhe ilo aki, mo i tau whe mahino aki. Ko Petelo whakawā, na ia e pe kau whe whine na e mui mui a Petelo whakawā, te ua e pe hingoa koe ia. Koe ulu aki ko lute lau noa. Koe hoko ki ai ko le seari atu. Koe hoko ki ai ko ana maareti, pe koe sisi taha ia nau tolu ko whai ana. Koe ngahi whae ia, o e tupuanga mo e taau ko ia o kutau ihe ne ai ko ia ihe ahoni. Aia ko Petelo whakawā ia, mo e kau whewhine koe na nā kulau atu. Koe whanau le waeni a Petelo whakawā. Koe lahi, ko manu talaho. Koe ua, ko maulolo. Koe tolu, ko milika. Koe wha, ko laventa. Koe nima, ko whinau. Ono, ko matangi. Koe fitu, ko suri lolohea. Koe walu, ko wikirifi te hoko. Koe hiwa, ko Ameria, Violeti. Pea koe hongo fulu, ko pene onai. Koe whanau ia, a Petelo whakawā. Mako whaamu ke hua himi koe ni mangeau whaango fulo himi. Te uspela atu ia, vesi ulaki, ngai vesi ai. Mako ukore heni ki he whaiwhekau, ka koe purea koe o kolisi lotoloto koe a o houma. A whaiwhekau e lone whakawā. Ke mea mai, o whai e lotu ai kau pekia. Mo ki nau tolu koe a whangamakapuna koea o Petelo whakawā, ke whai hana u lotu. Pa tau toki tariu ki tau tolu o kei mo ui. Ni mangea u whaango fulu koea hemi, mo hiwa tangutu mai pe. Ke u whakasi o mai, ki he kau mālolo. O hawa atu ki he langi, pe whewhe na u nofo. Amo i kuna i e a pe nau tari mai. O e tata ne tawhea ko e iwi o e lami.
Mohiwa whaos mai peves ko ni na umauloto fua pe ai ofa ai otua na umolo molo muiwa e ki ona uta ki mua mafi mania ko mau tamai whakahewani ai a Fiona malo ai a Fiona ko e tupuri o tua ia te ko taha i o tua pe ai a Fiona talu pe mei tuai pe mo iai a hao a Fiona ko o tua i pe koe o lolo tongani ko o tua i pe ai a Fiona o a ke pā ngalu o taini malo mau whakatai eiki o whatau hi hao a Fio mau kai maari ai. Mō ni pe wholofola, koe ni pe aho kua whotu e si hoa, mania i mau haka ai mo whakawhiawhia. Nai talaki pe hono aho pia mei mua, pia whai pa mono whotu e tangata. mania Koe mau wau sia ahon o atape ai a Fiona. malo Mau whamalofo ki eike a Fiona. Kohi koe te whitoi a kau hu whangai whakatapu mania na mau hau ko toa pe mei ai. Si pete lo whakawa mani kone mama oat mania pe me he whanonga pirikimi o ku mau whai. malo Kana ne hoko pe koe tamai ki he whanau. mania Kana ne whai hono whatongia o si kia verenga. I he whamiri i he whanua, mania i he siasi. Pea ko koe pe si hawa nā ke tūtu uni ai whanonga anga. Ke hoko mai a ene whanau, malo pea mau hoko mai ai ki mau tolu ko toa pe. Ahoni, hange koe whakatau kei kua whai e whai whekau. Ko nau pūri atu, pea me i he whanonga pirikimi o ku mau whai. A koe mau whanonga ai pe ia, tau mai a te mau moui tupu. Ka koe hala whanonga ai a kua papa. Pea kua pau pe ke mau pou ai. Mau whakamalo e ke a Fiona. malo Si ngahi koloa ko ia. Na mau hau pea me ai. mania Pe neo ngoko nau puri atu. Mio mau lotonga. malo Ai malo ia pe. O patau aho a Fio. Mau tai maari ai. malo Pea whai ai pe ai whetukutuku atu. Pea mi he tau tangata, i he tau tangata. Ko ki mau tolu e ni mau kei hao mai. mania Tau mai ana e tonu e mau whakawhia ngai. mania Pe kua tau ha mau ngā ue. Ko e ofa ai a Fiona, mau kei tai maari ai. malo Eiki ko mau lotu uia. mania Tā puaki aki nau tolu ko nau tā koto atu. I whanua loto. mania Tāri ho na ui ke a Fiona. mania Pe nau hoko atu. Ke whakawhia ngai. Ke alofi o e hau. Tā puaki mo ki mau tolu ko toa pe ai whamiri. Ahoni pa mohono polo kalama. E ki tau whe ao pe. Oa na ke tuku. Ke mau masiwa. mania Oa na ke tuku. Ke mau tue noa. Ke whai pe ho mau tataki. Ke mau whakaongo ko toa pe. Ke hiwi maa lohi aho a Fio. Whakea te mau moui. Ke mea ngāu e atu. Mau loto kore katoa e ngai meani i a kalaisi ka ko ia pe ho mau whakamoui. Amen.
whamalo atu ki he whatkau. Lawa hono lotua ki nau tolu koia ko hiki atu. Pea ko ki nau tolu kotoa pe kaupekia i e whamiri ko tari ho nau i e whawhikau. Pea ko ki tau tolu ene o kumo ui te tau tari ui. Kana wao pe te lo e ui pe me he lahi pe te tau hoko i whai pe o au i he sisi taha. Ko ki nau tolu kou ke ni mou tarikoa o pa mou tūki o lunga. Ko ki nau tolu kou ke he ni te ui pe o nau hingoa. He ku whaamu pe ke tau whehokotaki neongo o kai ke tau whesio whaki. Ka kou whaamu he koe tari ui eni ai whaamiri ko ia o pe te lo whakawaha. Pea kono ui ki nau tolu kotokotoa o hange koe lotu koe ko hake atu he whaiwhikau koe fu tefto i akau pia e taha. Pea o ku waka, pea o ku waawaa, pea o ku fua. Koe kotokotoa e fu tefto i akau koe ia ko pe te lo whakawaa ia i hona. Pea te ui atu lewa pe me lahi. Koe lahi ko manu tala aho. E mauhoa ia ki a kirifi ki na kolo. Pea o ku toka ki na ua a manu tala aho pe mo kirifi i e whaitoka ko ia i na kolo. Koe lahi ko ia i e whanau ko ia a manu tala aho. Ko sione liongiloto manulea taunga peau. Mauhoa ia ki a orimipa takau. Pea ku pekia sione liongiloto pea o ku toka ia i hamula. Ko orimipa manulea o kupekia ia o kupekia ka kutoka ia i Waikaraka o Nehanga o Kalani. Ko lahi taha koe i e whanau a sione pea mo orimipa ko sione laiwaa manulea. O ki whia masikora? O wē? E ka pau koe lahi e o toki hau koe koe atunga e kalasiono tō lahi. Koe lahi en ko sione laiwaa manulea ene. Pea koe hoko eni koe ki a pete lo whakawā tamisi koe ni. O koe ki hena no ngahi hoa koe whanau pete uia. Koe lahi koe whanau koe laiwaa ko Christiana. O ku whae muri a tahini e koe ia. Pea koe e o ngoreka toko ua nā ku talangia ke mahi ngoa talamai pe koe o ngoreka toko ua. Talatu he poto tari mai he vare ia ko mai pe. Koe whika ua ko laiwaa junior. Koe whika tolu ko Chloe. Pa koe moe o ngoreka e a tahini koe ia. O ki kake ne o mai e ia. Koe whika wha ko sione liongiloto. Koe nima ko lavenda. Koe ono ko antelu. Koe whitu ko Nafetalai Sese. Koe walu ko Samuel. Koe hiwa ko Epeli Junior. Pea koe homofulu ko Orimipa. Koe whanau ia ai motua koe ni o kutu uatu. Sione laiwa manrea. Tupe koe ai. Koe ua koe whanau koe Orimipa pe mosione manulea. O lesieri atu manulea mauhoa ia ki a te vita ulohe ua. Koe te hina o whakawhanua o mauhoa ki ai toi whoki pea ki mauwhanga. Pea ko lesieri atu ena koe whanau o kutoko ua. Koe lahi ko mere fifita, pea koe ua o seisia nui. Una hene? Ka koe hene o rega mō mai, koe whaamiri ene, koe tau tari ui ene. Mō mātu haki ene. Ko moni si. Koe tolu, koe tā hene, e whanau koe a sione pe mo Orimipa. Ko Fusipongi manulea, mauhoa ia ka te tāniela pāpane ki Veitonga.
Ko e lahi koia i e whanau koia a fusi ko laiwa ko Falakika Nicole ko e tolu ko Tangi Mausia ko e wha ko Sione Junior pia ko e nima ko Pongi Junior o ki hene whanau fusi o mai ki mo ai ke ngari koe ko mo mai me veitonga mo un mai ki mo pia ko e whika wha e whanau koe a Sione mo ori mi pa ko e Peli Junior ko ne toka i whai toka. Ko e ni mā, ko e tahi nei. Manu talaho manu lea. Ma uhoa ia ke a Paula Salau vete ko e ofisa ia. O kene ofisa? Mai. Tari mai ho ui. Ko e piso. Ko e lahi koe i e whanau koe a Paula mo mantalaho o Sabrina Angela na e Maria mo paea tuai mei ap ka wea e na ki reka ko uluat. Ko e whika wā le sieri at. Whika tolu o Ana Rina. Whika wha ko Salau. Whika nima ko Colin Taylor o e Mawaitangi. Whika ono o tau fo tonga moa recruit. Ko e whika whitu o li mipa siu he wanoa whakakoloa ki middle moa. Ko e whika walu ko Philippa Mafi wha paea i Varen. Pea koe hiwa o tāpua ki he lotu. Ko e whanau wena a Sione e liongi loto pea mo orimipa manulea me mo whangamopuna. Mo mea atua a tangilalo o kei toa pe tau. Ko e whikaua koe e whanau koe a manuta ao. Ko sete leo ulu a na ilo ko wansi tama peau. O kune poa ki mai. Ko ata haia o kumaria pa mo tirisa whakao whapai o mounga tama peau. O kuna poa ki mai kanama o petelo. O ku hori lo to ke hau mai. Ka ko hinga ko pure ko na tura o kuna tau rekeleka. Ko wansi mahalo ko ta walu fitu ko walu nima ko telisa ko walu tolu. Pe una noho peita ni teni inusila ka ku whakakakau mai na ofa. Kia te ko e kana mao petelo ka umaka wakimoto. Ko inga ko reunion i koni. Ko lahi ko ia e whanau ko ia a wansi pe mo telisa ko e motua ko e ne uwhahawa atu ko e peritang apea. Pea ko umari au ki he tahine talawo apito ko Adrian Ginella Viena taunga apea u kei hena pake tari ko au mai pake mea mai ki loto. Adrian, please. Sai ki tau ilo eh. Ko e lahi taha koe he mawhanau ko Tilisa Junieri Meriana taunga peau o kuikai ke ne iene ka kuiheni ne ki tahine o Sani ofa ki hakea. San, please, can you come over here? Come to grandma. Ko nā tungai, ko nā uma na tue lia whakao koe lia papala. Ko e whikaua ke ku whanau ko Meriana wai kanai taunga peau ka kuiheno no ki whoha ko Eberi Gerard Harley taunga peau. Eberi, can you please come over here? Ko mai na te whaiwi. Asi ang mawaya ay nakolo tong sikon. Poko masini ka ofisa ko nakolo. Te ko fana ko Ameriana ko lahina e peri. Ko wa Ava Rose, ko tolo ko Bailey Myla Tupo. Ko fika tolo ko e peri Anthony Logan kanga peau. Te unofo meripoane moe pa poa ki mai.
Ka ko mai pe pa ku ia no ki ofefine ko Mariah mai me ana ta nga pe. Pe ko si ta ko fa na u pa ko fa ki na la ta ai. Ko hone o fa fita pa sepa te a mara mata nga pe. Ko e si ta hai na fa na u wena. Te ku hanga he ho hingoa to ki ai ko vi a ofi. Ko e whikaua koe e whanau koe a wansipa mo tirisa ko palanite tau ngā peau mau hoa ia ki a nanuola wharesiwa. Mei matai ka mama. Ko palanite ko ke he mo petelo franga. Ange talo ka lai mai la ka. Ko lahi ta ko e whana o palanite mo nanola ko ana tai mani tau ngā pea o Maria mo Tomasi Tui te mei makaunga na kolo hasi. Hau peki mo e te ko mai whanau. Ko vea Thomas? Thomas, ulu hake, ko ai koe mea ke ita pia nanuola ia koe. Koe whanau koe a ana pe mo Thomasi, koe lahi, ko Elijah siare tui, koe whikaua, ko Tevita kawata tui, koe tolu, ko Teisi Lose tui, koe whika wha, ko Wesley tui, ja koe whika nima, ko Kulaya Manatu Ofa ki Alaska tui. Aia koe whanau ia koe a ana mo Thomasi. Koe whikaua koe whanau koe a palanite. Ko ala moala, mau hoa ia ka Siefi Politoni. Pa koe na whanau koe lahi ko Silia Moala, whikaua ko Sebastian Moala, ko whikatolu ko Nadia Politoni. Lui atu Silia ia latu bilata. Te koe whika ko Isaac Politoni. Ko tolu koea e whanau koea palanite, ko wansi, te aku hoa ia mo reutu kasite, o ku poa ke mai o kuna keitani tini peki naua. Ka koea na whanau e toko hoa ko e lahi ko tāpua ki amana kilelei. Ka koe whika hoa ko wholau ola he moana niu a kiwa, ingoa whakamauri masia ko iaka. Ko whika whaa, ko Meriani tau ngā pea o Maria Mosione Nisa una nofo Palmerston North i Nusira. Ka una poa ki mai. Ko lahi ko Satela, ko whikaua ko Hufare Nisa, ko tolu ko Sione Nisa, ka ko whika whaa ko Lafimoa Nisa. Ko tolu koe e whanau koe a wansi pe motilisa ko ana taimani tau ngā peau. Kua ki mai moia ko ni tani itini na mauhoia ki wawao. Ki a sione whinau ko ne pekia, te aku toka moia i tanitin. Koe lahi, ko mata moana Nisa, mau hoa ia ka tisione a ta iloa. Una nofo oa maru, ye motsau te Nusira. Ka koe na whanau, koe lahi, ko mere ofa, ko whikaua, ko mantalaho, ka koe whikatolu, ko kisione. Koe ua koe e whanau koe a ana taimani, ya mosione, o Siosiua Logan Nisa, Maria mo Sarah Nisa, na nofo i Sydney, Australia. Ka koe na whanau, koe lahi, ko Siua, ka koe whikaua, ko Manasi. Koe tolu whanau koe a ana, o Maloni whinau nofo ia i Dunedin, ka koe lahi, ko Havea, ka koe whikaua, ko Fui. Ko whikawha whanau koe a ana, ko Kiloni whinau, Kilioni whinau, o kui Dunedin moia, e koe whika ni mā ko Penieri tau ngā pēau whinau,
Te koe na ki ireka ko tiare. Aia ko kakato e whanau koe a ana mosione. Koe whika whaa koe whanau koe a wansi pe mo tirisa. Ko watson tau ngā peau Maria mo whinau wa Nikolo tau ngā peau pa mei mau whanga. Una nofu tani tini mo ki naua. Pe una poa ki mai. Koe lahi ko kulaia ki lupi wa Nikolo tau ngā peau. Ko whika wā ko ularia wa Nikolo tau ngā peau. Ma hoa koe anereka ko Stefano. Whika tolu ko Watsoni tau ngā peau. Ka whika whaa ko Se Misi tau ngā peau. Whika nima koe whanau a wansika mo tirisa. Ko kulaia ki lupi tau ngā peau ku ne pekia. Tau ne toka Anchorage, Alaska. Maria mo sofere wa hakolo unau nofo Alaska. Te poa ki mai ki nau tolu. Koe lahi koe e whanau a ki lupi ka mo sofere o ana wa hakolo. Maria pa mo aso waini lau. Te koe na whanau weni. Koe lahi taha, ko rikai alani. Ko whika wā, waniki ala tai. Ko whika tolu, ko Romaya Kulaya. Ko whika wha, ko Aleina Maikalani. Ko whika nima, ko Roman Monte. Ko whika ono, ko Ezekiel Sofere. Te ko whika oa whanau kwa Kulaya, ko Siosiua wa Akolo. Maria mo Treo Alo. Te ko ena ki ireka, ko Averi Sharon Kulaya. Ka tolu koe whanau a Kulaya, te amo Sofere, ko Shamila Fie Ilo Wahakolo. Ko whika whaa, ko Sailosi Wahakolo, te koe Sisi taha, ko Mamaloa Wahakolo. Koe sita koe ai e whanau a Teresa Mowansi, ko hone o e whaefita tau ngā peau. Ma hua ia ke whaefekau, me tui waringi tā whuna pe mei loto kolomotua. Mo mea mai, ke siwa te whaamurika mou. Pea ko whaewhita monoa, ko e whaewhikau weni o e wahenga Peruse Kaupalangi sa Metodisi I Hamilton. Malo waringi. Pea koe na whanau o toko wape, o Leti Christine Tafuna, wake ne si lava mai, ka pehe ka Gabriel Jane Tafuna. Ko e katoa na e whanau, whangamakapuna ko ia o wansita ngā peau, pea mo tirisaene. Mo puna o mai. Na me ati mo to. Malo. E lava ke humata ki foi fasi masi. Inuai. Dan pegang bahasa. Sigue tan nada, te tuvo que la
Ngaro. Kau hokot. Koe whikatoro koe e whanau koe a mantalaho. O sere tu te whatai, tui mā. Ma hoia pe monati tui mā. Ka kupekia pe aku toka naati I longa teme. Sere tu te o ku whawhewhia he ku kei hen. O mai hasea ki mua, ke o mai hasea ke tangotu pēr sere tu te mua. Aha o palanite o tango o tu heka alota sere tu te tangotu e palanite. O mai ki mua sere tu te. O mai o tangotu e palanite, tangotu e tapau sere tu te. Ai ke tangotu palanite ka ke hekai. Wai ko whanga maari e hen. O ia. O te ke toi ita ko sere tu, tuka palanite ke ne whao whatu ea, tuka pe koi. Aia ko sere tu tēna. Koe lahi taha koe e whanau koe a sere tu te pe monati. Ko a tino tui mā. Maria pe mo toi lua tui mā. Ka una nofo a seria. Pea koe whanau wen. Koe whanau koe a tino pe mo toi lua. Ko na ati. Maria na ati pe mo lo sena. Ko whikawa ko Raymond. Maria pe mo Diana. Ko whikatolu ko Halatau. Maria pe mo Ana. Whikawha ko Tania. Maria pe mo David. Ko whikanima ko Hasela, Melisia, Mifsat, Maria pe mo Daniel. Ko whikaono ko Nomiola ko Sema Junior. E ko whikafitu ko Margareta Junior. Pea moe whamakapuna e toko walu. Ange tau talano ka laiva e talano. Ko e whikaua koe e whaena koe a tino a sere tute. Ko whikaua koe ofisa malolo ko otolata tui mā. Mohono o whaanga ko laifanga tui mā. Ko mea mai ki mua pois. Kea koe whanau koe a Otolata pia mo whanga koe lahi ko Otolata Junior. Maria mo Maria Sefo. Pia koe tolu ko Maria Atonina. Pia mo mokopuna e ta. Ko tolu koe a e whanau koe a Seletute pia mo nati. Ko Tania Tuima. Maria mo se somi ka maitonga. Manofa seria. Koe lahi koe e whanau koe a Tania ko Neil, Maria mo Amanda. Tika ua ko Marie Star. Tika tolu ko Luis, Matuatuo, Maria mo Herman. Ka koe wha ko se soni mo e whanga makapuna e toko fit. Koe whika wha koe e whanau a Seletute. Ko Margareta Tuima, Maria mo emocione feke masi. O kuna nofo o kalani no sila. Malo. O fea feke, hau feke ye. Oe nala feke. Koe lahi koe whanau a Margareta pe mo feke ko Tāpoaki, Maria mo Jared Manukia. Tika ua ko Mere, Maria po mo Freti Fukofuka. Tika tolu ko Sione, Maria mo Marinia. Tika wha ko Evati, Maria mo Joseph Te Ariki. Tika nima ko Samantha, tika ono ko Mere Vanisi, tika fika fitu ko Brent. Ngoe whanga mo ko puna e toko hongofulu.
Ko nima. Ko lo toa tuima Maria mo piukala na nofo Australia kinawa. Ko elahi ko lo sarine Maria mo Michael Maka. Tigawa ko Ashley Maria mo Kalim Louis. Tigatolu ko Makereta Maria mo Benjamin Malala. Tigafa ko Atunaisa. Tiganima ko Charlene. Tigano ko William. Tigafa ko Swanetai. Tigavalo ko Feofaki. Mo fanga makapuna etofa. Ko e fika ono. Ko tahine ko nomiola ko sema tu ma ana ne lau e tau leso. Maria pemolawa. Welahi ko e whanau ko ni ko leo wai baka. Maria mo akuaf. Ko fika wa ko Paloma. Maria mo semiriu finaulaga. Fika tolu ko seretu te mahe. Fika wha ko whaito nunga tu ima. Te whakanima ko whaingata sioki waha. Mo whanga makapuna e toko ua. Ko fika fitu e whanau a seretu te. Siao si tuima. Maria mo tahine ko leo ti sia tuima. Ko mea makilot. Te una nofo o kalani ki nau. Oh. Welahi ko e whanau a siao si te amosia o Atino, Maria mo Samantha, tigawa ko Ivan, ka fika tolu ko loutoa mo moko puna eta. Ko fika walu ko e whanau ko ia a sere tute ka monati, tamasia ko e peri whaingata atu ima. Maria mo tahine ko petirise tu ma. Te una nofo Australia ki naua. Ko whea pete. Te koena ki whanau e tokotolu ko lahi ko Briami i ka hihifo. Tika wā ko siausi i ka hihifo. Te ko whika tolu ko Caroline tui maa. Ko whika higa oe e whanau ko a sere tute. Ko Soanetai tui maa. Maria mo Kefirini tui maa. Una nofo tushira. Ka mahalo ko Kefirini pe ulava mai. Ko Kefirini ne ulava mai ko hilava mai si Soanetai. Te koe na whanau o ku toko wha koe lahi ko Britney. Ko whika wā ko Tania. Ko whika tolu ko Frostina. Te koe sisi iena ko tamasi ko Seruini iena. Ko e sisi tāgo e whanau koe a sere tute. Tamasi ko Fatai. Fatai tui mā. Maria pa mumereane tui mā una nofo o kalani usila kanao. Ko whea Fatai. Wake kinua ke siwa te mātanga ke a koe. Koe tamasi iena. Koe fau i pere iena. Te a koe lahi taha koe ki whanau koe a Fatai mumereane. Ko sere vasio. Ko whika ua ko sere tute. Whika tolu ko Viriami. Te a koe sisi taha ko siausi. Kana wao koe whanau weni koe a sere tute ene. Nau me kakato, nau kakato kotokotoa na to i hene. I reunion koni. Ko whamarau ko ina ko nau mui mai, ko ina ko whine kiene o ke mohu. Ko whara mo to. E ai ha mo foi fasi pina? Ai ha foi fasi ka mea koni. Ko ko o mai.
talaho. Ko mere kilif. Maria mo tawa ke tu ma mere. Ta ku pekia si tawa ke. Oma sea que estamos también. Oma ese fue familia que estamos todos. Ai bere ke tangu to mu pe pe na. Por pe por tau. Guai. Kaya tunay. Okay ke ha siya pa lagi ba siya pa tunga ko. Yon. Kaya we. Morning, along ko morning ki he. Itu ada ini ni talabo, tahu mana ni tu talabo wang ni ho hau tak betul. Saya tidak tahu what. Oh ya, oh itu berpari, oh lain ya, lain. Saya Koe whanau koe a mere. Koe lahi koe ai ko lo peti kirifi. Maria pe mo tipi kirifi. Ka koe whanau koe a lo peti. Koe whanau mai koe na ka mau ka bagi koe. Whanau mai ka mai. Koe whanau a mere. Mako. Morning. Cái tôi là cái bề coi môn nhung chơi lại coi phá nào hoa mẹ cô Lopeti Maria Pemoti Pikini phá nào hoa Lopeti coi lahi cô Lucia ketika hoa Nico ketika tolo cô Kafre ketika phá cô Mana Ia ketika Nima cô Lolan coi ono cô Kama dia coi ketika Fitu Ona, koi whanau ia koe a te mare a Lopeti. Koi ua whanau a mere, ko te mare te kirifi. Whanau ki hen. Te ma, te ma. Asile ko hau mina kolo mo mea. Koe taripasi ko koe me hengai te tau ko kei whai te ko hau kanya hau. Marilewa te mareti pa moha kawa hakala. O si vete. Te a koe lahi ka koe e whanau koe a te mareti ko viami hakalo. Maria pa mo peipi hakalo pa koe na whanau e toko ua. O teke o mai. Ko whika ua koe whanau koe a te ma. Ko kala soni hakalo. Whika tolu ko tanira hakalo. Whika wha ko lavinia hakalo. Whika nima ko fololeni hakalo. Whika ono ko lausiare hakalo. Te koe whika whitu. O Aokawa Junior Akala. O te maneti. Ko tolu e whanau koe a mere. Ko Melania, Maria Mosione, Lavelua, una nofo o kalane Nusila. Ko whanau koe a Melania Mosione. Ko lahi ko Tukala. Maria Moleiken Lavelua, ko kuia e na kireka ko Aila. Ko tika wa ko la tu Lavelua, Maria mo DJ Kavea. La tolu ko Mary Lavelua, tika fa ko Manchela Lavelua, te fika nima ko Marianne Lavelua. Ko fika fa la fa na mere ko Etna Maria mo Owen Ika. Ko kena na Wala ko whanau ka na mo weni o se whilinga, tika ua ko Kariola,
tika tolu ko fituilea, tika wha ko asai, tika nima ko mere, e ko tika ano ko kesaia. Ko tika nima koe e whanau koe a mere mo tawake ko kesaia Maria mo ngalo wha nuku. Wena kesaia? Tikai? Teke au mai kuki ai. Welahi koe whanau a kesaia mo ngalo o wakaloa, Maria wakaloa mo Cecilia, Pabiai e na moreka koe lahi ko kesaia, te koe whika wā ko tawa. Koe ua koe whanau a kesaia ana tu ima, whika tolu ko Melania, Maria Melania mo man kaloni, unai heni ki nau? Te koe whika lahi koe whanau a Melania mo man kaloni, mo Aurora kaloni, mo whakaanaua kaloni. Te koe sisi koe e whanawa ke saia o wen ima. I ka oni whanawa mere, o fitu ilea, Maria mo alapasika tu ima no Auckland, New Zealand. Koe lahi, tawa ke tu ima. Koe ua, ko lolini tu ima, i ka tolu ko testimoni tu ima. I ka wha ko Elijah, i nima ko Alina, i ka no ko Sam Stoney, te koe fitu ko Junior. O e whikawhitu ai e whanau koia a mere o tāma Maria mo nau whahu whanunu no Auckland, New Zealand. Te koe lahi o isoni whanunu, te koe ua o vai tō mei langi whanunu. E kātoa e nā o e whanau koia a mere. O moi whi. Alo. Kai ma foi fazia a mere pia. Take this out.
ko e whikanima koe e whanau koe a Mantalahong. Ko Ana Kirifi, na Maria Moshone Po'ua, o kuna whakatou pekia pe tanu ki nau e Salt Lake City, Utah, USA. Ko e whanau eni. Ko e lahi ko Fanueli, ko e whikaua ko Loieni, ko e whikatolu ko Samsoni, ko e whikawha ko Kristina, ko e nima ko Lelu, pea ko e whikano ko Sione. Ka o fie mau, ai mari koe e whanau koe a Ana, pea mo Sione ke whakakakato, ai tuku whakaholo koe o e whamiri. Ko e whikaono koe i e whanau koe a Manutalaho, tok whakatonu mai, ko Mahe Mo'unga. Pea ko Mahe Mo'unga Kirifi. Kataki pegi motor. Kataki. Na talo e tau tupuhaka ki tau tolu. Mono ngawi e manu a Mahe. Pako talo no ngawi ka Mahe. Hena e koto e whanau whewhinena toko tāpeta masi tangata ko lolani. Pako e ko ngātu e ne whanau whewhineni ko Mahe ni. Maria Mahe pe mo seska mo unga pe una noho nawa i Amerika. Ko whanau e na Mahe. Ko e lahi ko Loieni mo unga whareka. Pea ko whanau ko Penaia, e ko whikaua ko aha kātoanga. Ko whikaua ko Jeffrey mo unga. Ko e lahi ko e whanau ko Jeffrey, ko Shai, ko whikaua ko Kylie, ko whikatolu ko Oakland, ko whikawha ko Jackson. Ko tolu ko e whanau ko a Mahe, ko Keith mo unga, e ko e lahi ko Samson, e ko whikaua ko Paley. Ko whikawha ko Daniel mo unga, North America ko moia, ko lahi ko Shrek, e ko ua ko Dexter. Ko nima ko e whanau koe a Mahe, ko Niki mo unga, North moia i Amerika. Pea ko Mahe pena ko lava mai, e whakakakaki na tō māua Mahe. Ko e whikawhitu koe e whanau koe a Mantalahong. Ko Rosaline Kirifi, o peki aia, pa o toka ia, i ngoe kakala koe papatoe Auckland, New Zealand. Maria pa Masione Mansila, marevare o nofo hamula pei. Ko e lahi, Kapiolani, Maria Kapiolani mo po ese Kariauri. Kapiolani mo magimo. Malo Kapiolani. Lahi koe koe lahi kahani whanau lo Saline, koe lahi koe whanau koe Kapiolani, o liwa ki waha Kariauri, ki ai ene ki ireka, o Wiwa, Linda, Kapiolani Junior, Kariauri. Malo liwa. Koe ua, o Hufi Kariauri, koe tolu, o Sione Maloni Kariauri, koe wha, o Sisiliri Kariauri, ko nima ko Nane Soni Kariauri, pea koe ono o Marianne Kariauri, ko whanau ea koe a Kapiolani pea mo po ese. Ko e whikaua, i whanau koe a Rosaline, ko Mansila Varevare, Maria mo whinau Varevare, una poa ke mai, a North Auckland, New Zealand. Ko e lahi ko Charlotte, pea koe ua ko Huia, pea koe whikatole whanau Mansila, o Kapiolani Junior. O tika tolu, e whanau koe a Rosaline, o Sione Varevare, e ako mauhoe ka lesieri se kona Varevare. O kena Sione? Malo. Maya e hau pinehina no mari.
Ko e ka whanau koe alo sarine, ko e neasi varevare, Maria ko mo e seta varevare. Malo. Ko e whanau, ko e lahi ko sione, ko e whikaua ko lo sarine, te ko whika tolu ko sono. Malo. Important. Ko e whika nima e whanau ko ia, alo sarine, ko lo seri varevare, Maria mo Tanya Pei varevare, ko kuna nopo o kanani musiri. Mau kata ko mole mau kata ko mole ko te tala noa o pe ke te tala no mata e me mui ko uia te ta uia kapau ke fe tala no va ha ko tu to la wa no he ko ta ko ma ke tala no ko e ue le ma uinga no fa fe lo ko ta mai family ko e se anima fa na ko ia alo sarine ko lo se vai Maria Modania Pei, Marivale. Pea koe na kitaine o Rosarine Junior Marivale. Te koe sisita koe e nau tolu ko Samson Marivale. Ko ne pekia, ko ne toka moia, ne moe kakala koia. Moe kakala koia o papatoe toi o galana. O fai funga pe hene fae o Rosarine inusila. Koe katoena, koe ki whanau koe a Rosarine pia mo mansila vare. E ai ha mo fas, ai ha fas, ke ngari koe tau mea ai. He ko mo fae koe ke vine kalabo mo ke vine nai, tau lunga ai. Koe sisita koe e whanau koe a Mantalahong. Olola ni kirifi ia. Maria mo ana lolohea kirifi. Te una noho peki nao i na kolo. Hena lola ni. Ana ku ala lola ni whakato no whatongia. Koe lahi taha koe e whanau koe a lola ni pe mo ana. Kolosarine kirifi. Whikaua ko Etna kirifi. Whikatolu ko Mahe kirifi, Maria Molesieri kirifi. Pea koe ana whanau e toko ua, koe lahi ko Mantalaho, pe koe ua ko Haviri. Whikawhae whanau koe a Lolani, ka mo ana ko Haviri, Maria Moane kirifi. Pea koe whanau koe lahi ko Fituirea, koe whikaua ko Kaitu, whikatolu ko Mahe, pe whikawha ko Mikaele. Ko whikanima e whanau a Lolani, ko Tawake kirifi, pea koe ono ko Kristiane kirifi. Ko e lava ia, ai whanau ko ia a Lolani, pea koe kakato ia, ai whanau, mo e whangamakapuna ko ia o Manutalaho. Malo.
Ko ia e ko kore ate whangamagapuna koto manutalao hena mo e whanau. Ke kia hatau foi fasi, ai fasi koe nai hiwai laiva, tei koe kari ko mawa tangi. E mahino koe hiwai a laiva. O kulau kauai, a tonga kotoa hiwa koe, kai mai fo hiwa koe ia. Tau hoka atueni ke whikau e whanau koe a petelo whawā. Koe tahi nea ko maulolo. O kune toka pe moia I hamula. Ne mauhoa ia pa mo Moses la sukau. O te toka pe moia I hamula. Koe lahi taha koe e whanau koe a maulolo ko pulumu. Pena pekia ke si pea pulumu. Koe ua ko mere haitelensia mo unga. Koe tolu ko vika mo unga. Pekia vika kune toka I Honolulu, Hawaii. Koe whika wha ko mere alosi mo unga. Koe nima ko siosifa mo unga. Pekia siosifa
te kune toka I Nukhetulu. Ko fika ono, ko si Osifa kawa mounga, pekia pe mosifa, pe mokawa, ka kutoka pe moia I hamula. Ko fitu, ko Daniela fifita mounga, pekia pe mo fifita, toka e mangere I Nusila. Ko e fika walu, ko vinta mounga. Pea hiwa ko takalafatu askau, hongo fulu ko sione tupou askau, pekia moia keisi. Pea ko e sisi taha mo ilope motolu. Ko e tamasi ia ko pentoa laskau, pea ku mo iloi, o ku iae pe hingoe o pentoa ku iloi family, kai toke hati anai. Ai ko to hen ke ilo me umea ko ia. Sa ai tau kamata eni ia mere hai terensia mounga. Maria mo siosiwa halatanu o kuna nofo ki naua I o galanu sila mere mea mai ki mo. O au ko ue tau mea pintala. Kwa te watu kuna tahaini. Malo mere masih kita mungkin, masih apa mere kita mungkin mere. Kau lahir kau ye fana we mere pemosiwa, osoane saberio mual halatanu, Maria Molinieta vaca mual halatanu, Novo San Francisco USA. O kehele mari koia o saberio ne mai tahini. Koe whanau koe a Saverio Molinieta koe lahi e ni lose aholelei. Tika wā, si Osifa aholelei. Tika tolu, Emily aholelei. Tika wha, o Leni aholelei. Tika nima, Mary Hakerensia aholelei. Tika ono, Tani Loto aholelei. Koe fitu, Rick. Tika walu, koe Titi. Tika hiwa, Soane Junior, Hongo Fulu, si Osifa Junior, Tika tata Mele Junior halatanu, Maria mo Richard Smith, Kaviana Kireka o Richard Smith. Tika tahawa Mike, Tika taha kolu ko Marie, Tika taha o So. Namasiyedu, hoko lele koe ka petelo faba. Ko sika ua koe whanau koe a mere pe mosiwa, Matare halatanu, Maria mo Waititi halatanu, no fo kalanu sila. Matare. Ko whanau koe a Waititi ka mo matare koe lahi ko Rose, Maria mo lau kiulanga po. Kuiai na ki whanau, koe lahi ko Josie Hope, tika wā ko Ogiana Sarah Fehoko, tika tolu ko Nivea. Ko tika wā koe whanau koe amatare ko Sarah Halatanu, koe ki whanau ko Tracy Tangi, te Mosifa Tangi. Ko tika tolu e whanau amatare ko Josie Halatanu, te koe ki lega ko Jesseline. Te ko whika wha, ko whikaya, te koe sisi taha o Lawrence. Ko whika tolo whanau koe a mere pa kosiwa o Malakai halatanu ko ni Sitakia, te ku toka pe moe oka. Koe lahi ko le sieri, te ko whika wa ko Joshua Moala. Ko whika whanau koe a mere ko Talarima halatanu, Maria mo Henrietta halatanu, Novo San Francisco, USA, koe ke lava mai sotia. Ka koe whanau e hui aspe moia. Koe lahi taha, o Pisila Peia, Halatanu, Maria mo tukou e Fitonga, Kaupusi, Ului la Kepa. Tika wā ko Malakai Junior, tika tolu ko Tawakeoma, tika wha ko Hailini Junior, tika nima ko Enilose Junior, tika wano ko Panueli i Eloku Mataele,
tika fitu ko Makalo Junior, tika walu ko Hesloni, iwa ko Soane Sabelio Junior, tika hongo fulu ko Ratu, tua kitau, e petata ko Princess, kuilangi kef o Roto Lapa. Aia ko whanau ia kala lima. Koe lima, o Halini Halatanu, Maria pe Moana Halatanu. Koe whanau, koe lahi, ko Tracy, tika wa ko Karen, tika tolu ko William, tika wha ko Henrietta Junior, tika nima ko Kala Lima Junior. Koe ono, whanau a mere, o Enilose Halatanu, Maria pe Moana au kukou, noko o lagana toma. Koe lahi tā koe e whanau koe e Enilose ka motini au, koe lahi ko Liliani Tipou, Maria mo Haine Kot. Tika wā ko Mary Haikelen Tipou, Maria mo Moape Moria, Kuiai na Tideka, o Maria Akate. Na ko whika tolu, Kaina, aia koe whanau ia, a Enilose ka motini au o tōtolu pe. Malo. O tika fitu e whanau a mere. O lātu halatanu, Maria pe Movaini halatanu, nofo o Kalani Lucila. Koe lahi, tika uloaki ko Popilini, tika wā ko Makaele Junior, tika tolu ko Haikelen Sia, tika whā ko Lavelua, tika nima ko Helen Ila, tika ono ko Maulolo, te koe tika fitu o Enilose Junior. Koe sisita koe e whanau a mere, o Sione Halatanu, Maria mo Marie Halatanu. Te koe whanau koe lahi, o Tabao Junior, tika wā ko Lado Junior, tika tolu ko Sione Junior, o tika whā ko Felicia, e whika nima Petros Siulangapo e ofa ki tokono. Koe kakatoia, ai whāpiri koe au mere pe mosiwa, pe koe whāna wena, ke mape aia koe whasi ia e koe takia. Maria Deus. Mika mouma, te kia mika, te akutoka pe ia i Honolulu i Hawaii.
Maria pa mo Lisa Lamanu, Kagunofo Oregon ni Salamanu iene taine. Koe lai tā koe e whanau koe a vika pe mo manu o Folau Hola Manu no koe e Honolulu, Hawaii. Koe lai tā koe whanau koe a Folau Hola Manu o Tiana Emeline Maria pa mo whaifekau tau mo hapai tau wha. Koe lai tā koe e whanau koe na Tiana. Koe lai tā koe e whanau koe a Tiana pe mo tau mo hapai. Koe lahi ko Sione, tika ua ko Malanata, te tika tolu ko Pea ka Mosiman. Koe ua koe e whanau koe a vika pe mo manu ko Pea ka Mosimanu, tika tolu ko Mastonia Manu, a koe whanau ena Mastonia Manu no ko Honolulu pe moia. Koe lahi ko Asipa Junior, ko tika ua ko Mika, tika tolu ko Lisala, tika wha ko Tiana, te tika nima ko Maui. Tika whae whanau a vika mo manu, o manu lautori manu, no Honolulu pe moia, koe lahi ko Pepe, e koe whika wā ko vika si. E koe sisi taha ko Meriame Asipa Manu, Frederica, o Norfolk Portland, Amerika moia. O kiena taha e whanau koe a vika? Tiana, koe ki hene, tau hokwat. Koe whika whaa koe e whanau koe a maulolo o mere a losi Maria mo e masi hiwa pea ulu a ea kuiloa ko moe aki hafungia me loto lapa. O mai koto o mai loa ma sea o a los pa mai ha sea o moe aki komo mai sea ke ua. Terus kamu pulang, terus kamu pulang. Mau saya tak kamu ya? Mau saya kimbur kata? Malu. Koe lai taha koe e whanau koe a moeaki pe moalosi o Josefo Tamatani a pungia Maria mo tupou mo heofo a pungia na nofo a seoria Kauiai a ena tamasi o Tamatani Junior Koe whikaua o ofa kimuri a pungia Maria mo sela a pungia na no nawa o kalani nusila. Papiai na kitamasi o Jeremiah. Koe whika tolu o hiwa pia uru a fungia Maria mo Henrietta a fungia. Pia koe whanau koe lahi o Maria Petela koe wā ko Leilua. Pia koe whika tolu o Elizabeth Melania. Koe tika whaa koe e whanau koe a losi pia mo moe aki o Paula Filipe a fungia mo whatawhi Maria mo whatawhi a fungia. Koe whanau wena. Koe lahi ulaki a losi Junior, tika wā ko Lado Junior. Tika tolo ko tua ko Junior, tika tā ko Siosifa, tika nima ko Antelu, tika no ko Sione Taumoua, tika fitu ko Veronica, tika balu ko Prince Henele, e tika hiwa Ofa Junior. Ko tika nima wa whanau a losi po. Ka momoe aki ko tua koi a fungia, Maria pe mo Peti a fungia. Te koe na ki whanau ko lai ko Evangelina, tika wa ko Timote Junior. Te koe ono i whanau koe a losi pia mo moeaki o Timote a fungia, Maria mo Katrina a fungia, te koe na ki tamaki ko moeaki Junior. Te koe si ta koe i whanau koe ni a losi ko mo moeaki o la ku Maria a peka a fungia.
Maria Monete, John Kera, Aya Blanofo Akeri. Koe kakato pena alatu, koe ita tahaya, koe koe hau mai o wai wai. E tape au koe fas, iyo, ai la koe fas o la tuku kata. Pia talat ka pinto ki hau ai au pa. Ko e whikanima koia i e whanau koia a maulolo. Ko si Osifa mo unga, ko ne pekia ka utoka ia i nuku he tulu. Ia o ku Maria pe mo anavea mo unga. Pe o e whanau koia a ana pe mo sifa, ko e lahi, ko ofa he moni aia ku moiloi ko mori mo unga. Maria mo Ceyloni mo unga. Koe lahi koe whanau koe a mori mo Ceyloni, koe lahi ko Anavea, koe ua ko Maulolo i Efeso, koe whikatolo ko si Osifa ko ne pekia, whikawha ko Inavehe, Ganima ko si Osifa lo fitu, Gano ko Pensimani, ko fika fitu ko Luciane. Mori o hene whanau. Ia o mai. Kau au mai anga i nukureka ia o wahi. Kupai tukua tulu. Ako tue whewhe ko tukua tulu me nukureka ko tatau. Kono mai whanau ki mua ke sionu. E kakai tukolahi a mori o whanau. Sia moho hoa. Oi. Malo mori mo tu beang. Ko tikaua koia i e whanau koia a sifa pe mo Anavea. Ko sione mo unga, Maria mo hurita mo unga. O kena sione? Fehoa sione? Ano ito yung uweo ma. Koe lahi koe i whanau a sione. Koe lahi ko Espendale. Koe wa ko Vivian. Whikatolu ko Lolei. Whikawha ko Oliveti. Whikanima ko John Clark. Koe tolu i whanau koe a Anavea. Te mo sifa. Ko whakawa mo atu mo unga. Maria mo Elina mo unga. Pea koe whanau koe a whakawa mo Elina koe lahi. Ko sione tua lau.
Pea koe ua o lute tonunga helot. Hao lute koe. Tika whaa koe e whanau koe anawea pa mosifa ko Jeffrey Derek Mounga, Maria Mofolau Mounga. Ha Derek? Ikan. Pea koe whanau koe a Derek pa Mofolau ko Tevita pa holufe katoanga. Koe ni ma, Daniela Fifita Mounga, Maria Mosiare Mounga. Oke na. Ada kegelapan. Kegelapan moi. Te koe lahi ne ki whanau koe a Daniela Fifita o Peteseta Jacqueline. Te koe tika ua o Fisita ia. Koe ono, kione kei o Mounga, Pea Maria mo ole Anita Mounga. Ha kei o. Ada kegelapan. Kegelapan mo kei o. Koe ane ki ulega ko tō nunga kapai. Koe fitu o enere Mounga. Pea koe walu o Charles Mounga, Maria mo Luisa Mounga. Pea koe lahi whanau koe ia ko Samuela mo Lata Elot. E kaka koe na e whanau koe ia Sifa pe mo ana mea. Ia ai mai whakapasi ka nue. Tuha mona po. Ko whikaono koe ai e whanau koe ai maurolo. Ko siosifa kawa Mounga, te kia toka pe moe amora, kanai Maria mo maire tu one Mounga. Kone mea mai kuki moani. Nena tuon. Whanau nei hen. Koe whanau koe a tuone pe mo kawa koe lai. Senta Mounga, Maria pa mo lona, Kuru Mounga, no whokalandu sila. Senta? Te koe whanau koe a Senta, koe lahi ko Natasha Stefano, Lorraine Prue, Ika tolu ko Malakai Kulumu, Ika wha ko Moses Logan, Ika fitu ko Joseph David Alan, Ika no ko Maire Tuone Kiume, Te fika fitu ko Manu Tauponua. Saka fitu. Koe kwa. Koe fika ua koe e whanau koe a Tuone pea mo kawa o Kulumu Mounga, Maria mo Natasha Grace Mounga. E hao Kulumu? Koe lahi, Siosifa kawa, tika ua ko Michael,
Atanasio, tika tolu ko Leilani Mary, tika wha ko Xavier Nou, tika nima ko Leah Grace Mahalia, tika tika ano ko Emilia Maulolo. Tika tolu ko Mosese Mouma. Kena Mosese? Tika wha ko Vika Mori Mouma, Vika. Where are we going to Christian Senga Vene Musinda? How can see you? Oh, no, Kama Ulai Sinda family, Makotuk Sinda. Oh, Sita. O tevita kaufanga kaulava boa o que ele se goia e cai ko ki fana wena ko akava te motu one ai mai hana fasi na to ata hanga ki e o atua fa ki Pepito ko ya whanau ko ya maulolo. Tanea pepita mounga. Eki ai au toka i mangere o kalani musila. Maria mo joy. Kumeroa mo unga no fo kalani mo ia. Walaita ko ya whanau ko ya a pepita ko leo naitas. O puno ko ya i San Francisco. Tigawa ko Patrick Edward Kiri. Ai au Maria mo Kerry Nepia no fo moia Nusila. Apuia na ki Tamasi o Paga Spain Nepia. Tika tolu. Brian Kea mo unga. Maria mo mi te tayo no fo Nusila mo nawa. Welahi ko Claudia mo unga. Tigawa ko Melissa mo unga. Ko e tika whae whanau ko whiwhita. Ko mau kakala mo unga. Ko hena mau. Nau siu ki ai. Mau. Maria Mau e Andre Thompson. O kumonoko vai te mau i whangarei te hoka. Where do you live? Are you in Auckland or you in G.I.? Auckland English. Okay. Pea koe whanau koe a Mau ke Andre o Marisa Angel Thompson, Andrea Carla Helen Thompson, Major Alan Danny Dixon, Queen Angaru Daniela Mounga, the Moisisi Daha with Brian K. Mounga. Mau, on behalf of the family, we are so happy to see you. Ko tamai a Mau o Fifita, na whae muri ki nau. Nau nau hao, koe ngā ka mau inga koe ka tamai. Pea whaingoa pea mau ki ene kui. It is good to see you all here. You were here when you were young. And when you come home, this is home for you too, and your children.
On behalf of the family, I would like to welcome all of you. We are so happy and to see you following your dad. You all know that your dad loves all of you. Even though he is passed away, please rest in peace. But now, Ma'u, it's good to see you. We all love you. Malo, eh? Aya ko Ma'u e na ka whanau ia, ki tika koe whira ni mā, o waireti Katereni Mo'unga, Mari mo mai ko watene. Waireti, good to see you too. Pea koe no po nusila pe mo waireti, o lahi, o enlo se wanka Mo'unga pe ki ai, te ko tika wā ko Ebony Lee Charlene watene, tika tolu ko Devonte LeBron James watene, ko tika wha ko Peyton tira rawa Mo'unga watene. Ko tika ora whana wa whiwhita ko Karina Mere Mo'unga peki a moia te aku toka peta whake te tamai i Okalani Nusila. Tika nima ko Raywin, Mariani Mo'unga, Maria Momiru, Piken, una no Okalani pa muinawa. Ko lahi ko Manaya Lee Piken, tika wa ko Mikaela, Waireti Piken, te ko whika tolu ko Penny Miru Piken. Ko whika wawe whanau ko ia a whiwhita ko Was Mo'unga, tika hiwa ko Takalawhatu Mo'unga, te ko Sisi taha ko Tiana whiwhita Mo'unga. Welcome home, everyone. I forget that part. So we will play a music for you. And do you want to perform a Maori dance? No? Do you want to do a haka? No. All right. Well, we can do a Folahawan. O e hoko e whanau koe ni a Maurolo, o Vinta Mo'unga Fotukawa, Maria Motevita Katiloka Fotukawa. Vinta? O hapen. Koe lahi koe e whanau koe a Winta, koe lahi ko Takapautolo Mo'unga, Maria pa mo Manuake Mo'unga na Nova Australia. Te au ki ai o ki whanau e tokoua, koe lahi ko Tevita, pea koe si ko Sares. Hoko ki ai e whanau a Winta, ko Kepli Ross, Maria pa mo Sipa Tau Teori Ross,
o kuna nofo ki naua I Soleiki I Amerika. Ka koe whanau koe a Kepli, koe lahi ko Henry, koe ua ko Kepli, tolu ko Avon, koe whikawha ko Winta, nima ko Mali, koe whikawano ko Paea. Te koe sisita koe I whanau koe a Winta, o Tirisa mo unga, Maria mo pesariri tohe. O kene mo Tirisa? Ai o siapane, ai o koe ke heni koto ai. Sai, o koat. Koe whikango fulu e whanau koe a maulolo, o takalawhatu laskau, Maria pe mo le sieri laskau, a Norfolk Salt Lake City, Utah, Amerika. Pusat macam apa ya? Takut. Saya koe koe whanau koe Kalafat mo le sieri, o Olivia laskau, Maria mo tutu ko foto, Te vea na oreja te koa ko lae ko Tevita, Hispania la kura, ko koa ko Aupa, su kaisa. Ko whikau e whanau koe a Kalafat mo le sieri, ko Solatane ke pili laskau, Maria mo Margarita Lutui, laskau. Amerika pe mo nautoro. E koe sisi taha, Tevita, Malui kukua laskau, Maria mo Janet, moala laskau. E kata ko moi. Koe sisi taha aini, o whika wha, e sione laskau. Koe familieni o takala whatua. E ai hako koe whasi I takala whatua. Ai maha whasi e piso malolo. Ai maha. Malo Kalafatu Museum. Koe sisi taha koe ni whanau koe a maulolo. Pea malo ene mou o tau whairoa ki a koe ni. Ke whawhairoa ki atu ai sisi taha. Koe tamasi ia ko pentoa laskau. O ia e pēno I ngā whakatentene ka kono pāo ku laile tau mea na ilo mamana. E malo I pētau whahai. E mi pepe ni ui longa. O pentoa laskau. Nā toi hao tō kore mga te au ke whatontono. Te au ki pēha aki. Te au tala mai pentoa. Koe pewhine koe I kai koia ia. Pentoa laskau. Maria mo anaseini tuini au. Pembangga Pentoa. O kamea he lotu. Koe lahi taha koia I te whanau koia pentoa ka anaseini. Ko sawa laskau.
Maria mo kaminela kau te ko lahi ai I whanau koe aku Moses. Ohono wa mere alosi la kau Maria mo superi mani te kite. Te ko whanau a te koua ko ia ko lahi ko mere ko wa ko whare off ko tolu ko winse ko tika wha ko pentoa nima ko uruak kono ko haris kitu ko paia Malu ko sahi. Ko panga mo ko nai o pentoa. Ko fika tolo whanau pentoa ko te wala whanau ska. Ko fika wha o sesmani o ska. Maria mo Daniela mala. Ka ko whanau ko ia sesmani pa mo Daniela. Ko lahi ko iste. Ko ua ko kema. Ka ko tolu ko vasi. Ko fika nima. Ye whanau pentoa. Wintala ska. Oh no, pentola ska. Si kaha. Ska. O isi pele o vai ko heni. Koia peia. Mo kata pentoa. Mea mai mo wa ki tau pelo ki lo ke ta mo fa. Ai no kwa na sei ko mau. E a tau pa mo fa. O mea ai tau mo fa. Ikawa koe I whanau koe a Petiloka wā. Koe whika tolu ko mirik na Maria mo Mosati. Pea kuna toka ki naua I whanga ko whewhe holoto I whamot. Mea pango na whai e whekomi ke ki nau tolu. Ke o mai e lisi koe whanau koe a mirika pea mo Mosati. Koe ni koe ko mau pa ko ikai ke uloto ke wanga ui na tohata. Ka ko whamu ke whakakakato lisia ko ia a whanau ko ia Amerika mo Mosati ke kau mo ia I tuku whahalo ko ia o Petiloka wā. Ko e whikawha ko ia I whanau ko a Petiloka wā. Ko tainea ko laventa whakawā. O pekia pe a kutoka laventa whakawā I taniten I New Zealand. Ka aku pekia pe a toka hono hoa whakawhea ngai he hau, ma, I hamula ia. Koe lahi taha koea I whanau a laveni, te a mua ngai, koe tahi ne ko winse tau wha. Koe whika wā, I lai sāne tiniwia whakawā, o kune nofo Honolulu, Hawaii. Koe whika tolu ko senta whakawā, mahalo me tau mai, o kunofo Naresoni ia, I New Zealand. Ko whika wha ko Israeli manu siu he waha whakawā. Ko whika nima ko siori whakawā. E ko whika ono
o whangatua moeata hopo he laa whakawā. Koe lahi koe e whanau koe alaveni moangai, Winse, Maria pe mo Saverio, Bakauta, Pekia ka kune toka I fua. Winse me ake ki mo. Ayo he hausia. Koe lahi taha koe e whanau koe a Winse, a Weli mo Saverio, o Tuavare, Maria mo Soane Misiloi, na nofo I oa malo I Nosila. Koe lahi koe e whanau a Tuavare mo Soane, koe lahi ko Sione. Ua Antonio, koe tolu ko Tinivia Junior, koe tika wha ko Jerome, e koe whika nima ko Mike. Ko te kaua koe e whanau a Wini mo Save, o Kerekorio, Maria mo Rosario Bakauta, o kuna nofo ki nawa I Aseria. Te koe whanau koe lahi o Hensley, te kaua ko Arepini, te whika tolu ko Prekita, te koe whika wha o Susana Winse Junior. Koe tolu o Te Aloha, Maria mo le moto le a toa Bakauta. Koe whanau, koe uraki ko Te Maris, koe ua ko Halalere, koe tolu ko Maria Fus, koe wha ko Poket, nima ko Filimone, ono ko Siare Junior, e koe whika fitu ko Christian. Koe whika wha whanau, Yarevani, Maria mo Cecilia Bakauta. Koe lahi, ko Polola Junior, o ua ko Keori Junior, ko tolu ko Maka, tika pa Siena. Koe nima koe whanau koe nima Save, ko Keori, Maria ko Penase Bakauta, ko Aniki Kira, whanau koe a Keori, lahi ko Laisane Tinivia, koe ua ko Ofa Sierina, ko tika tolu ko Sitaika, tika tolu ko tika wha ko Filipe, tika nima ko Teresa, tika ono ko whangatua koe a. Koe ono koe whanau a Wini, te mo Save ko Esau, Maria mo Katinia Bakauta. Lahi ko Te Aloha Junior, Korokia, Tolu ko Saverio Junior. Tapi koe whanau, ko Fernandina, Bakauta, ko Mawai. Ina, lahi ko Mexica, e koe ua Sione. Ko sisita koe whanau a Wini, Luisa Junior Bakauta. Malo. Ai mai hanau pa. Malo.
alaveni pia moangai o ilai saane tinivia whakawā Maria mo Stanley Fifita o Gunanofo Honolulu Hawaii ki naua pia wai ki na lava mai pia utokotala pe o na o fefine o Soana na Unofo Hawaii o whikatolu koe e whanau koea alaveni pia moangai o Senta whakawā Maria pe mo Veronica whakawā na Nofo i Nelson i Nusila. O lahi koe e whanau koea a Senta pe mo Veronica o Naomi whakawā. Naomi? Ka pau kena Naomi na usio kia ne nai. Pau tari masen sai. Ka koe ai mone ki pepe. Ko whikaua ke whanau koe a Senta mo Veronica mo whakawhia ngai e hau whakawā pia koe sisi o alom koe whanau ia koe a Senta pia mo Veronica o mahalo e toki tau ma Senta anai e toki whakawhiloa ke atua pongpong whika whaa koe e whanau koe a laveni pia mo angai koe tamasi ia ko Isleri manu siu e wafu pia Maria pia mo Folau whakawā pia una nofo popua manu pia mo Folau mo meha ke kilot mo kawa pia tole whakapalan ko e lahi koia i e whanau koia a manu ka mo Folau o Pualani. Tika wā ko nche o kunau he? Ko kui atu pe Pualani me hake ilo i atu he kakai ko Pualani. Ko Pualani. Koto! Koto! Pualani me hake. Pualani lo to haru ki poti. Nche? Oi dia. Lamenta. Kaya mutu laven pakai koau. Oh iya. Malakai. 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 Bere. Silia. Koe whanau ena a Israeli manu siu he wahaka mo Folau ena. Koe ki whanau ena koe toko tāpeo koe te lava mai. Koe hape ho whasi o tamasi manu siu he waha. Iyo. O fasi pe. A whasi pe. A whasi pe.
e whikanima koea e whanau koa laveni moa ngai. Tamasia ko sioeri whakawā. Ai o kumo iloi koea koea no hingoa matapure o mau whakawhea ngai hau. Pea kumaria pa moheka a whakawā. Mau me hake kiloto pa mohoa. O petero whawa, tukupe hingo matapure ko hingo eo, mahaui ko hingo eo, tapai. E tau ai aki pesi ueri ki tau whakaingo hua pe. Ai a koe na tohi aki. Ko lahi tā koe e whanau a soeri pa mohe ka ko kanani whakawa Maria mo tāwi te se kona. Vena kana. Le a pe molere. Iyo. Mave, roto. Koe lahi koe e whanau a kanani mo tāwi te. Hai, whanau ke whakiko. Ketika wah, pada ukoya soeli, ubakai kawan, foto miniko paseka. Paseka. Wala ito ya sana ubakai mo paseka, mo kenamo paseka, nilai ya konsisi ka konsisi go. Oh, itu tolu. Oh, agane si papa, Maria como oh, yo. Hola, pana wa nesu kama kipa. Opo kwa. Osigawa, leko. Osiga toro, Marco.
ngai. Koe tamasia ko whangatua moeata hopo e la whakawā. Ko whok maro alo o ngā ue. Malo. Ko e whikanima koe e whanau koe a petero whakawā. Ko matangi whakawā. Ia mos, kanai mauhoa ia ka suria di whakawā. O kuna toka loa pekinaua i amula. Ko e lahi. Ko kanawa o petero whakawā. Ko e wā ko lute launoa whakawā. Ko e tolu ko penu onai whakawā. Ko e whikawhā ko le tio whakawā. Ko e nima ko aisake whakawā. Ko e ono ko whilaite whakawā. Te a koe whitu ko se piuta whakawā. Ko e whanau ia. Ko e lahi ko e whanau. Ko kanawa o petero whakawā. Te aku mauhoa ia ka Katarina Petelo whakawā. O kuna nofo i San Bruno, San Francisco i Amerika. Ana, alu kei mea kule. Koe hae whasi o tonu e o mai umotu. Ko e tainena ko kalo ke mo Katarina ke mo kana ke Katarina ko ha pas ko ke loko ke pa Ora va perché tu mi fai a pai. Non ne hai un po' che ti sei. Poi ti fai qua o lì qua. Tahani. La kai pasa hapai. Betul DJ. Kana. Umeme mo tang na. Ko e whikaua, ko lote lau noa whakawā, mauhoa e ka poe se tau koro ka kone pekia, te au toka i no offshore i New Zealand, ka kunofo o kalani aluta. Koe lahi koe whanau koe alute, ka mo poe se, o aiveni mo te kiai tau koro, Maria pa mo ofa tai pareti tau koro.
whanau koe ia a even pa mo pa o e se ka puaki koloa meilani tau kolo ia koe tika ua o luke lau noa kiunia tau kolo koe ua wa kesa paea ko te sio ia kumaria mo tika toa kupita ia koe lahi ko Naomi o peina he loko kupita koe tika tolu whanau kone e noke turi ki akau, niu tuku waha tau koro, ia viae ne kireka o Amani Rose Juliet tau koro. Ia koe whanau e ni koe alo te kia mo koe. O mo pati. Matani pa mo sulieti mo kiuna kung buto kita pagi kaya sila tolu o pinuna kaba Maria mo erina ni kaba koe whanau koe ia pinuna sa moerina koe lahi o Sami Wela Kanawao Maria Pamuteolo Kawa koe tikaua o Viamiteri Maria Motaina Alaningata Kawa o noko i Pamatonok Nukila koe whanau koe lahi ko Benjamin Pakawa Kawa ko Alani Petero Kawa Kua tolu ko Terita Sia Renisa Kawa Kua Serena Etibola Rachel Dion Kanima ko Yesu Kawahola I Peru Kano Kaite Teresa Silala Kua Kumata Junior Kua sila tolu e whanau ko ia Peni Pamuelina ko semisi Kawa ko kue monomai ko whanau ko wairangi Kawa ia mo koe ki tepe toko ua kipini kika paa ko Petero Kawa kika nima ko Pemsi Kawa Maria Murosaline Urua Kawa kika piai na kitamasi ko Samuel Ken Kawa ko e sika ono Filaite Teresa Watimata Kawa Maria Pamukonowai Kanemana Nano kunawa I Hungary I Europe Kaya koe lahi o Teresia Alena Grace Kanemana Ewa ko Lupeolo Victoria Kawa Kanemana Kaya koe tolu o OPS Charlo Grace Elise Kanemana Kaya koe sisita koe I whanau koe a peni mo erina o manatu ki muri Kawa Maria Pamukione Patongia tau koe lahi ko Sipiliano Patongia tau Te koe ua ko kola uhola Patongia tau ko ne pekia Te koe sisi
Tiao si katongia tau. Koe ke kato ia e whanau, e whamiri ko ia o pene o nai ka mo eri na whawa. E aha ko koe. Tama si tope. Tama si tope. Koe whika whaa koe whanau koe a Julieta mo matani ko le tio whawa Maria Monari whawa uka kukitoi Mato tu wa tu pe mo kio. Si pa o pa ke si. Pe o tape ko koe le tio ko parakaka whawa E ai hau whaspiti O mo mai mo amaha ka whakamauri pa hiko ni Kama whai ko le tio Mari tau kumo ki atu hapa Koe whikani ma koe whanau koe matangi tomo Julieti O Aisha ke whakawa O Maria mo lieni whakawa no Fokona Hawaii Koe lahi tā koe whanau ko ia ko Leilani whakawa Ko koe ki whanau a Leilani O Garenza tau na mo Solomone tau Koe whikaua koe whanau koe Aisha ke O Juliet whakawa Te koe whikatolu o Matangi Whakawa Junior. Te koe whika wha o Aisake Newtoni Whakawa. Aia koe kakatoia i whamiri koe o Aisake mo Lien Whakawa. Te neo nau i heni, kau nau kau pe he tari ui pe me Hawaii. Koe whika ono koe e whanau a Julieti pe mo Matangi. Koe taine ia ko whilai te Whakawa. Maria mo Arewa, iu ki vai hifo.
o kunofo Hawaii. Lai te mea mai ki mua. Koe lahi koea e whanau koe a whilai te Maarewa Sovieti Uipo Junior o Maria ka Kiwaro te umohenga se kona. Te wena ki whanau koe lahi ko Nailini Tulini se kona. Tika ua o whilai te Kalei aloha o kahana se kona. E ko whika tolu o Kiwaro te umohenga se kona Junior. Tika ua e whanau koe a whilai te Maarewa Tonieta Hipo Junior. Ko whika tolu o Limi Hai Kiukiwai Hipo Junior. Viane ki whanau ko lahi Henry Filipo Fu John. Ko whika ua o Marsha Tomko. Ko whika tolu o Riora. Ika whanau koe a whilai te Julieti Hipo Maria Promozione Sofere. Wana whanau o Manoa Jefferson Hui Toahiwa Sofere. E koe tika ua o Arewa Kiukiwai Sofere Junior. Koe kakato ia ki whami, koe ia o Filaite mo Arewa. O Filaite te ulawa mai. Ia ulawa pe ia nea kototoa. Koe haa o Filaite. Koe sisi taha koea e whanau koea a matangi pa Mosurieti ko Sepiuka Whawa Maria pa mo amanaki le rei koe me yaku te aui ki tau ki Sepiuka ke te kau kau koe ki te hene Welahi taha koe e whanau koea Sepiuka mo amanaki ko mataki ulua tuai me yapi Junior Koe ua, Sami wea kanawao tuai me yak. Koe tolu, ko Kevin tuai me yak. Koe wha, ko Lute launoa tuai me yak. Koe Nima, ko Sione, koe kakau tuai me yak. Koe ono, ko Ivana tau tuai me yak. E koe sisi taha na veia koe me yak. Aia koe whanau koe na se puka mo amanaki. Neo koe ke na heni, kai kai peho ka mai ki lia. Ai taha na whasi. Whalo. Taha mo whasi. Aina mea. Boy.
whanau koea e whanamiri, e whanau koea petelo whawa, o suriasi lorohea whawa, na e maria pa mo ilai se kata whawa, te akuna toka loua pe i amula. Koe lahi tā koea e whanau koea a suri pe mo ilai se, o whaiana whawa, te ka wā ko polonuini whawa, te ka tolu ko elone whawa, te ka whā ko ana mareti whawa, te koe si taha koe ohi ko ia o te neri lang. Koe lahi whaiana whawa, nai maria pa mo i kuwaru no whaki wholau, o ne toka moia i hamula. O kena whaiana? Koe lahi tā koea e whanau koea a whaiana, o kaloafu kawa ki popua no whaki wholau, Maria mo Richard Tavo. O me hawe ki e kalo. Me dau tio mo. Oi. Malo. Koe whikaua koe whanau koe whaiana. O Nelani e lone no whakikolau. Nofo i tanitini Nusira. I whanau koe o Nelani ko lahi ko Sione. Ko iwa ko liu ko Ruki. Te koe kisi ko iku wau Junior. Koe oko he maa ko Martini Takataka ko whakikolau. Era koe sisi tae whanau koe a whaiana, ko Sione, Rockhead, Maria, ka Mosele Tude, no whaki Kola. Koe whikaua, whanau koe a Suri, ka Mulaise, ko Polonuini Whawa, Maria Motonga Ras, whaki mai nofo Idaho i Amerika. Koe whikatolu, Elone Whawa, Maria ka motoa kake pinau whawa no lofo hauma ki nau tō. Koe lahi koe e whanau a elone motoa kake, koe lahi ko penona i whawa, koe tikaua ko suriasi whawa, te koe tolu ko poloni wini whawa. Ka wha whanau koe a suri ko mui lai te, ana maareti whawa, Maria ka muopa tonga kua i ka hipo, nofo i tanitini i Nukira. Koe lahi, Rosarine pehoka i ka hipo, tea koe ua, tamaki koe na ko nasi i ka hipo. Koe whikanima, o te irai, Mare o te niri, Andrea, Viane, Mika Masi, o. Koe kakasko ena, ai, whanau e koe, a Sias koe a whawa, lai te kata whawa, kaki hene a whaiara, kaki hene a koloni, kaki hene a whakanau e lone, whana maarete, ka mōre niri. Rāte wa ko whaki,
O e tikafitu koia i e whanau koia petelo whawā. O Wikirifi te hoko whawā. Nai Maria mo se nieti maire whawā. Ka una toka loa pei hamula hasini. Koe lahi koia i e whanau koia whehoko pe mo se nieti. O mori mo unga whawā. Ko whikaua ko mere tirini whawā. Ko whika tolu ko sela whakawā. Whika whā ko Pauline whakawā. Nima ko Ilaisane whakawā. Ko ono ko mere tai amoni whakawā. Tea koe whitu ko latai whakawā. Koe lahi. Mori mounga whakawā. Maria mo tahine ko arisi nefu kua mau whakawā. Lahi koe e whanau koe a mori te amonefu ko Fuarupe whawā Maria pe mo siosiua mana. Ate lau e Mari. Ea koe e ai na ki whanau koe lahi ko Malakai. Kono wā ko Sailasi mana. Koe tolu ko Sio Kāpes. Ea koe whā ko Ofeina. Kia te whanau koe ia? Koe ua, o se nieti whawā, Maria ko mo atu naisa la tu. Koe lahi, o te ukolau. Ea ko tika ua, ko Tracy. Koe tolu koe e whanau koe a mori te a monefu, ko Hurita whawā. Koe mahurita, koe whā, ko pesisi whawā. Ea koe whianima ko Paea whawā. Kena Paea? Ea koe whika ono ko Wesley whawā. Keia ko Wesley. Ko le whana koe Mariana o Mori Nefu mo whana uena. Koe hape pas koe o pe koe kia mō. Ai, Thank you.
Maria Mosione Rotoahea. Mere, Walahi taha koea e whanau koea a mere tirini Mosione Rotoahea, Rotani Rotoahea, Maria Monexi Rotoahea. Whanau rewa, whanau koea a Tani Monexi, o Lilieta, mere tinau, Katoloko Karen, Kapa Rute, Kanima Te figa no Arofi Junior. Now uwa whanau ko Amerikini, o mere finau o ahea, Maria Arofi Manikau. Lea o tape e na kama o Leona Manikau. Ko e tika tolu, o tuturu loko ahea, Maria mo waite loche tupo loko ahea. E koe whanau e, koe lahi, ko sione, ko tikaua, ko polau, tika tolu, ko mere tirini Kionia, e tika wha, ko mereani. Ko tika wha whanau koni, ko mori loko ahea, e koe tika nima, o te rita loko ahea, Maria mo Enserina Awaka, Kabiai, ina kita haine wakanesi. Koe kakato e na e whanau koe a Merikirini, Kawa, Mawa, Koto Ahea. Mere, ngā pasikoto. DJ Derek. Koe pikatolo koe whanau koe Yesu ka mo ke oko. Ai lea ko sela whakama. Mau hoa ea i a Leopoli mahe aholerei o Roko Hamura.
Lahe koia I e whanau a Sela, te amo mahe, matai asi, aholere, te au kia e ne omoreka, ke repi, e ko tika oa o Sela Junior. Ko tika oa e whanau a Sela, te amo mahe, Tracy, aholere, Maria mo matangi turoro. O tika koru, o sione mai e aholere. Kau tika wha, o uia, ia wiki iti, te hoko amalere. Wha koe whanau koe a te hoko ka mo teneti Pauline Whakapa Maria Mati Koe lahi koe whanau ka Pauline Mati o Tawala Morou Ti Kaua o Charlotte Morou Maria Pamoneti Whanau lahi ko Siosifa Junior e ko tika wā ko Basakai. Bota a Junior. Bota a Junior. Maria ko Sisoeli e ko Whanau ko a Heleni Sisoeli ko Heleni Junior e mo Siosifa Moro. Aia ko e nana ko peia Mate. Mate no to. Dando pepe. Vamos ver. Vamos a chegar.
Vale, tú que la Maria, Simeone, Mama. Vieni sana. Cái cảnh nó cũng chỉ là Ya va mai. Oh, kafana poi asale como Simeone Junior Mamaloa, Paris Mamaloa, Mohiko Mamaloa, Aqua Kimai, una loco usila kototo kinautor. Koi fika ono, ifana ukoeni, asenieti, como fejoko, tahine a comer taya amoni flava. Bagi fana ukoy amoni kolai kuasi flava. Ako tolu. Alo. Ai ya me hago pio bomba. Hago papa suka. Mare mo pili-pili feke. Kana tu kata kaya pare. Yo tapi kata. Apa apa sih tadi kamu ni? Ai đâu hay lái ya bang mo. Para hoy a la calle, te dice que tocó con la hija, muy querido, y tocó María Muguas Noala, y tocó. A lo bajo. Pues estaba para hoy, Botina, y tocó María como Gustavo. Tengo que ganar, con Mary. Hoy se gastó el juez con agua a la calle, utilidad, los idiomas en el cojo, María como todas de la tú, que pues de Marcos Kumai, Colombia Junior. Hoy va, Colombia en el cojo, María Alciera Marcos. Lima, vaya a ir todo de Moisésita a la calle de la calle Ai pea. Yeah.
Awau mai ni ki tau muri koe tau tari ui koe au ni. Tea koe CCN o Ameria Vaioleti Whakawa Pekia Tokai Hamula me Maria Muburiami Talarima. E lahi koe e whanau koe a Ameria Muburiami Talarima o Samiwela Talarima kone Pekia. Tigawa ko Lile Talarima, Tolu ko Siosifa Talarima, Tigafa ko Ana Talarima, Nima Sione Talarima, Ono ko Keasi Talarima, Pitu ko Briami Talarima, Ko Valo ko Teuriki Talarima, ko Nepekia Pia Moia. Sai. Lile Talarima, Maria Pamukasmia Latu Ire Emang Bon gì vậy? Wow, tôi sang nay rồi hù dài. Sana koe alire te Mukasmia koe lahi o Kamperi Latu o Tikawa o Tangini Latu Maria Muluk Skelton Tabeana ki whanau o Tokotolu koe lahi ko Ameria koe tolu o Maika te koe tika tolu o Nibia koe tolu koe e whanau koe alire Olata, Liana Latu, Maria Pemo Thomas Tuna. Peko lahi ko William, peko tika ua ko Oliver. Aya ko Tangini ka Mulata o kuna nofo Tusila Kinaua Morawa. Ko tika wha e whanau alire ko Keasi, isi Pekia. Ko Nima ko Lirika Latu. Kena ikan, ko tika ono ko Keasi Latu, dia ko sisita ko kana ko ine, ko to tau ola Latu. Ko kakato na siki kana ko ia alile ya Mukasmia, ko bia e kau poa ki mai. Ele ko hape hau pasau. Iku makami o seli ekila, hange hapaifa kafaka kauana, tuku kaufa lusia kita ulana, follow atakana, loke dia memang lawana, tulia na asomo ay makapra.
Koe whika tōru koe a whanau koe a meria papopiriami o sio sifa talarima. O e whika whaa, o hena sifa? O e whika whaa, o ana talarima. Ike lawa maana. O e whika nima, o sione talarima, Maria Moho Eva Kata Talarima. O kuna nofo tonga mama o iniua ki naua. O kuna iai. Koe whanau koe a sione Talarima Moho Eva. Koe lahi ko halatanu. Pea nā toki mau uaifi ia ki ana tu iwai Talarima. Koe whika ua ko tenis. Whika tolu ko Asena. Koe whika wha ko Le Paola. Koe sisi taha e whanau koe a sione Moho Rewa o siua. Ai au ki kai ke hene hata hai. Koe tika ono koe e whanau koe a Meria Mobriami o ke asi Talarima Maria Moluataki a hau. Kena kes? Oh. Kata. Ma koe ki whanau ko Folola. Ma ki tahine ko Moui Peki ai. Pea koe tolu ko tui tō wha. Aku mo iai. O whika whitu ko Viami Talarima, Maria mo Akurina Talarima. Ae ko ki whanau ko Manase, pea mo Viami. Pea ko sisi taha ko Teuriki Talarima ko Nepekia. Koe kakato koto aia koe e tau tariui, whakawhamiri, whakatou tangata ko ia, koe aoni. Ka ko whamu ke whakakato ngai whatongia ko ni. Ko ngā ko e te pire ilo o ku teu ia e whanau mo e whangamakapuna ko ia o Manu Talaho pea mo Ameria. Ka whamu pe ke whakakato u whatongia ia ko eni. E whai e ki tau olunga heni. Ko e whakakato ia ko e mui mai a sere tute ke whakakato hono whatongia ki he ulumotua pa mo e whamiri. E whai a e taurunga. Pea hoko ki ai mo e ki mako pe ia e whangamakapuna ko ia o Mantalaho. Pea toki tātu kuaki e nau mauru. Pea whakakato koe hata mai whatongia. Pea tau toki mea atu ki e whare ilo. E toki whakakato ki ai ho tau whatongia ko ia i e whiawhini. O kou ilo i ea o kuloloa a honi. Ka kumahuinga e tau tariui mo ui. O whamanato ki nau tolu ko ia wake lava mai. Mo ki nau tolu ko ia ko tō tau o pekia. O kumahuinga e tau whiiloa ki whia i a honi. O ne tonu ko ia e tau whiiloa ki. E tonu e tau mea hono kotoa. O au ki ono whaa koe au e hao. Mō kātak whamore more, i e loa pe whai polo kalama.
ke uhu patapu na o singono a fata ke tau reunion e agoni ko ata mo pide moto agoni e pakahako atu e patongi agoni ko Ketua kau ulung sama kau ulung atau kamu puna pemantau aku Opuat iya mahal pangatunga anes suri lolohea matani mopehoko kaya amia maare salau ini kosama mokopuna ipakalangangia kimutolu kitau aho kaya po katunga hikohiri ya bawanya wala mo yung mga tungani mag-ilan siya kako ako palang gapit mato mana mo mga puna mantala ako kapat ikaw pa kami ipit yung ako kaya primalo ikamada ki ay pamede ko ya mga puna ko pa amantala ako agit kaulong ako ni pegaos ko ya hokata manawmako Pegaos ko ya hokata manau maulu ke paya ke pamete ay pai patomia ko ya hani maro
Bege umotua. Au ma. Ai whanau mo whakapapula koia. Koe whanau koia pepiroka ma. Koe kini mako koe ni. Koe teo koe ni o koe tamai ki o koe peitu keke. Koe kene koe peitu e ta. Penaya ko pedi e TV po me. Pea koe maupuna ke ko tamasiya ko siya si. Ko finau. Pea koe tokita ari peta masiko na mo eteri. Ai koe mako na ai whakamangapuna koe o manuka aho. Koe whakamangapuna ua koe tolu ena o manuka aho ngā koe whatomia koe na. Mari tamaiki. Ai tamariki. Hei pe. Mako konya kau tanga kau pemoyo menyusira koe imau koe no pai ngete e alma de motor kena mau pedero pepe ke kau kimot pepe ke motor ko tope koe oye no ko mau ka pe koe ila koe mau ki mau ko Kita, iyo, nagwita sa biya hasiniyok ko na ufay. Kaya pangawa ko ki punake, koe pulo tu, kaya sa kato mga kapatunga. Koe osi koe ay maulul ko kasi koe ni, kaya ho kata mo sa itao lumang ita, koe pangamakapun na koe aman pa aho, koe tokiao tsaki may, koe tokiao may menyusira. Malo. Malo. Malo tahu tu. Muka kaki bang alpa na ko na na kaya kita kapare muka na na kilo to kaya kaya ina saya Otra papa pare que está frío. Frío.
Malo. Untuk dulu penawat. Thank you, Raina, que tahu ang nagkoko. Terus kaya tahu que matukiay ikaw mo ito gani. Kata ke sama pun aku nak masalah mungkin nak i urus pergi mui. Kalau dia ke itu sekarang masuk dia. Kalau saya sudah masuk pada dia. Bagi pangawan ni dah katuan ni. Hai viola kau main memang tak Memang. Kowe na kowe ikaulong ako na. Ito nga kato. Kuno si ikaulong ako na. Ikaw umeha kay kiyo. Ito nga kato kaya ito patungi ito ito fili. Wala ko mo fili ko defini ko wa. Ako ko hindi ako. Kato ko fay mo ako. Ko hindi ko fili kana. Ko te Yo
dosi. O e mana tu meri e a tu me ngou e kakara koe e toka toe toe. Me taini kono sai me. O mana tu mai ke te koutoa. O ko kamaro atu ki e lava e patongia koe o e ahoni. O koutoe e kau patongia mahuinga ke kau o mone lau. E foi mana ke hamu koe me he ke kau o kia. O whakakakato ki ai, ai patongia koe au manu tana honga masi Ameria. Ai lama lele ai ahura ki. O ko whaamu pe ke whamahino i e whakatupu. Ko e talanoa koe whakatupu na e whorofora ke mama mai. O taro e māmangia koe a māmani me ura ki aho e whakatupu. O au ki a honi. Ko e whaifatongia ai ai o tua. Ko e ahoni ku whaifatongia ai. A manu tala aho ka umasi Ameria. O wikai te uilo e pene anga whakawhewe po tutu au tau whaamiri. Ke take o mo pine mātua whewhine. E lahi pa mo sisi taha ai ahoni. Ka koe talanoa koe ia o e wholofola o e whaamu ke māma mai. O ke māma koe ia o e ahoni. O ko whaamu ke au. Ka nawa o petelo ka wakimot. E rone ka umā mō. O māma ngi aia. O e tau kātoanga reunioni. Ai whaamiri koe ia o petelo whawā. Koe o ko whaamu. E mō mea hake ki holo. E whakakakanto ke whatongi au e ahoni. Pea lava e honi. O whatatau ke lau e wholofola. Pea nā e pongi pongi. Pea nā e whiafi aho luaki. Mō mea hake ki holo. Malo.
mo kataki ki mo tolu ko na ku ke iheni pe mau e usea ia ave nga hea ko na I holo ke tangutu ai ai kau ilo ko e tau me to ni mo kataki kau tamatangata pangamahapuna ko na o mantalaho ke tangutu mai ko na imui o me ake ki olu mau fu ake tau nga hea ko na o ave ia ki holo o fie mau ai sea koto ape I holo e whakakakato ho tau whatungia pakuia mo kautama na e toki tō mui mai e toki whai hano whakawhilo aki I te pile ilo ko ia a kawakimotu. O ku whakawhi koto aki mautolu I he te pire ilo koto aki mautolu I a peni mo ki mautolu ko ia o ku I tua a I he me hala mo mea mai ko hea ha mea ko ia o ku mau ko I mea pea ke tau vai manawai I hoa koe mo mea mai ko ia una ke hua mai ha whahinga mi be kai whai tau lotu e Kua mak ai afiona ko mau tamai o hi vai ma pa feta ai pa ma pa manoa I hoa koen o ia ko fa fatongia o ke fa fo mai te mau tolon fa tawang ne lang ia afiona I ngau ko fai ko ia e kana va o peteloga o ma ka ki mo ma lo to ate o tua o ma wa mai ke fa o si ho ma wa ho ia koen koe na mea tokoni ko teu e lolani tau maa ai whanga mokopuna koe o mantalaho maulotu ate o tua ka iloa I kawakimoto ia mo ulu motua ka peke whamiri o nokotoa toko ke o mea tāpua ke whakakata o mau mai whatongia ia sisu rais o mau whamori sai o e tau te pire o usevi mei tua tau tangata mo kau whekine kona I tau palanite o ku whewhe sevi kona mea o ku mou tuwha mai o lawa lotu mou o mai I o mou mea mai mato mou kataki o tuwha mai lewa o mai kau tuwha mai e tau ngahi upohulu malo Dalai Mo tuwa mai mo na wino kada mo
Moganaki o Tupamai and Tupani. Malo. Oh, sorry. Halo. Cukup mati kita tutup. Malo. Holo pe mo ilo kai faya ka ki fa ma lo ilo. Ate ke faya ki de a de o. Pa ko ta mo to kon ko mo to ko ni ko lan kirifien. Ko ulere maya ku me na kolo me fu kolo la ko to matapu. Te ke faya ra de faya pe ki ta lo me manatu meri. Family whakapa I e pia koni. Hila kua mea neu, la mea ke koe kawai I e pia e aha koni. Ka motua koe ni koe tu matepe. E hanga hoku hoa, tae a kai ko ike hoku apa malo pe ke manau. E koe ia ko tua I e pia pini ko pia, he tai o mea ki manawa o kawai he katoa mo pia. Pea mbawa ki mana wa tau ki pota e ka o koa ka te kume hawa hawa. Kau tamu atopa wha wheta ki he tu I e langi. Ai matafi hono whina ngā loka whahoko e manake e kawai wai. O tau wau sia mai ai e aho na whai hono tohui. Tau kawai e matahataha mai ke mau e holo wani. Tau whawhita ai ki tu e la. Pada pokoke ni kia kawaki motu mo hoi. Tapan ka sita ka maha mata apure. Pehe poki ki e matapatu ki he whakau. Oi wahe ngaha mai. Kau maha e whakau e lone. Mawamoi mo e loto fia ye nge viapu koni. Ye tau whakataha mai. Ko mutua koni ko tuponi he pefine. Pena ure ane peke o fuhaka e pene. Ko haa hina mene talawe ai he monu kondi. Tala mai lewa haku fuhaka te hau. Rani, tupe koe ke whakatu pena e whai heka he komiti. Budawi, o neonga fuhaka, o te whakatu hala. Koe e ko te whai harea ko ulaki lea lewa e pia pini. Family whakawā, ko apko ni koe, whakatapuan ke whoke whai whekau ka maasi a fi. Ie, whaina maari o tuku mai ai ai.
to fia ko ni ta ka wa he fia ko e family fa ba ko ko sio ko na ko fia ya ka ma ko na o na to pai ha ko na he ta me a ko vi ko ya ko le to mo ko ta to ki os ko na nai ko he ba lu in wa pe ke ni ma he ni a pe ka hu ko ke ma le o te mo ma ke ki ta ha na ane ta pe ko ni a le ye me o wa ko ko sio ke me ko vi ko le ya ko ko ne mo ka ta ko me ya ta o ma ke ni ko ke ta wi lo ko e lo a ba ga tu ma le ka ma ta pe ni ta ta ki me ke ta fo wa pa ta fo wa ta bi fe mo ka ta ki pe na ngari ho a ku le o ke te mo to family ka ma lo a ti ki family ko ni o hana do lo ta ta le ko a ne pe a mo hala do ngai me kai pe ha o ta fu di ma to ko mo le ke ngang family fa na wa mau ka ma fa na wa fe ho ko fa na wa su lo lo ya ka ma fa na wa Amelia ka ma lo de mo to ko mo ka mo la wa mai ni ve mo to ko ni la ma na fa ka ya ne ma te a ko me na ke mo u ya ko ya ko mo ya ke ga kan ka ga ha mo pa lo ya o te to sio ma ko ta te au te ko sio ma te ko ko la ya ko pe ma ta kan ko ko sio ma ko wi pe de la o ta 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 o le ta ani o la ma ta lu ko mo la ku ha ka pu pu ko ya ka pia ko ni ha na ki to ku ma ko lo ko no ke le a ko wan ta wa ne ono ta de ne ta mo yu ta wa me ka ko ta fi e family for maro ko la ma ye ka ko mo ko ha lo fia ko mi a yo ka na ta na ta na so ku wi na ta ne mi a ko ma ko yo ko ta ko maro ka de mo to ni mo la ba mai ma ri ma lo lo a le a ko to ko e ke ma ha le a le ko le mai mi ki ko si ko ye ko ko maro ta de mo to ta mo lo to fia Hangela na ka ko ke fie ka ye ua me pe mo ko ba sio pe ko dia sisu sio ko ka sisu wa no me pa ta la mori au sio pe ka sisu ka sio ma le ko pa ma la ni ale ko ni mo ba ma yo ka ha ma la ni ku ka to na ma si ba ko fa mi ko ni hangela na ma tu ba ke ku le pe a matami he ma fa ma no ko na ko lo ma tami pe a ko na la pe yo ha ben ya ko sai ka ma no ma to ko ya i ta fe pia ange ko lam ha wa da ko ka ma ka da elo lan ta wa ni ta ka ho ta ta ke ko ka la ma ru da i kai ko no pe ni a elo de ko me ko ta ka o ta ko ta na ta ko ta wa ka ko fi le ko ko ya pa ma lo a ko to ta te fi to ka fi de mele ma se le tu ma lo ke ma tai tu ba ma tu mo to lo de ke ma to lo mu ya ke tu ane me ko le ne fa le nai posibilidad de una forma con todo tal vez no está yo ko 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 ike ko malo mo ta u ya ke ku ya ko malo mo to mo la mai mai muri ke ha le ko ta mai ku na ni ofa ngue ko ta ma ho ko ni ko ma ka ta wa malo Pamano atu ki Lolani ko whawhisia tau te pule. E au watare wa whanga ka e whae tau matu. Ki motoru koe au maa whana pa mo maa lea. Koe lawa koe tau lea. Te au toki lotu tuku lea. Pe tau maa tuku koe lawa i hau tau aho. Koe ke pe ki tau whiwhia. Mo tau maa whana Kore ke uhufanga e tala whakapapa ko se noa whaki. Kata mo ta whainga maari e koe ni. Ku kawo o pulakane o noa e nofo noa. Whamore more pe. Tau o mai tau toke reunion. O koe ki fuwhie maa uia. Ke fu maa wahe o tau ngai tu ngā alua ukilani ka sino whake i maaman. Ka ke pe reunion ni. Koe reunion ni koe tau whakatata koe tau tatau. Tako whina e tau tatau. Koe tau o mai ke ni.
Koe tau mahu inga tatau a koe o ke mea mai. Ngoau koe ni o ko lawe i ati mo koe. Tuku mua ke u whawhetai ke tu e lange tau ko ha. Au sia a koe. Motua ko kahoha a ka motua ko palani te tau ngā pia. Poha whikau a o wansi tau ngā pia. Pia ko mau whonua whuka e nā maurere mai ki ai. O ku te tala hoto vai tawhe, pia tala mo hoto unga koe na te iai. Ka, o ko ki rau ke whuka o ka ke uriri ua whonua. Ke ulofo ai ke tala tua he ku vai tawhe. Pia mo mo unga ko ui ai. O tala tu pia o ko ki nofu pe whonua ko ni o ke passport tonga pe. Ke whamahi noi pe do tonga. Whamore more atu. Kaki mo tolu koena ko mo whakaongo sia. Pia ke pehe o koe ke totolu ke rea tamako ni he tainimi. Mo ni ho lau au. Kaki whakalaki ka koe. Ko whakamalo atu ka te koe. Ia te koe o kui he whare koe ni. Pia ke itua o ke whanongo mai ke rea o urea atu koe ni. Ko whakamalo atu ka te koe. Kia te koe o ku ke mahi mai ke whāmi koe. Ko puke whainga maare ura ki ke whamalo ka te koe. Nai, kongo tō ana nāo ha ki hala whakawakawa pia tu e toa taha pane pe mai. Ei, no whoena kau alua tu au. Pia pe toa taha, i kai. Tu pe ko hena kau takai a tu au. Pia na tu he hoa e ono fitu pia tu e toa taha tokot hilaro. Pia tau manga mai tamako ni tahai oruma e toa koe ni. Toki whakaeke koe po hai ki toa e naua. Oku ke toa koe urawa holo to. Pe koe toko taha. Nā ne toa e ne tau atai na. Karawa mi ako no ke whai. Nā whakotutu e tau reunion ni. Pia neongo. E ne tahi tamaki, tahi meri e tahi meri. Kana ia e whaahinga i o tau tō. Na e kau se whai e mo ui. Ke au mai ke ui noi koe. E ne hongo e tau whai alu i o lunga. Mangai te mau i o lunga. Kana e whenga mai peke au mai ke. O mui roa kau mea kona. Aina o ko mou mea mai o koe ke tau whaamiri. Kana taunga. Ho tokoto iao. Kai manga atu, a pedero whakawāho ulu. Kai lawa i mea koe ni, ki mea koe ni koe. Ka koe a hon, ko roto lahi ka pedero whakawāpa na pe, ko mau tolu wiwi i kai. Ana taunga ki moto. Na ke kau se whai i koe, na ke whinga mai ki he. Kana taunga koe, ale pe mahi mai ki he ni, o whahamau mata. Lawa i mea koe. O kai koe reunion ni koe tala ko hai tau tō. Ka koe reunion ni koe tau tala e tau tatau. Ka koe pau, o ku tau fie kaya, tau tau tatau. Koe mea haia. Ko se tuata ki siasi i taneri i Nosiro. Te tau e hiwa. Koe te se tuata tai ni. Ako mea ko toa pēr se sina utalange ke ai. Ka ai haluku-luku, ai ke si-si. He te mowofi e te kai tuke nau ato lau i holo wau. Ai ke si-si. Ai pe mea koe te ke lawa o ma'u. O te ke ai koe ke lawa e tama koe halaia. Ka koe halaia koe a reunioni e tau ai koe ke tau whai tatau mo e tama koe. Ai pe ke mea ana na e pehe. Koe tau reunioni e tō pehe, o ia pehe ia. O te kalaru ko tala mai, o ku hamo. O mea na tau sia mau e tau tō, ke tau whakataha e aho. O sia mau. Nā ku tangata tā piano i loa au pina behiwa. Ka laka mai tangata tū mai MC par behe mai. Ei, koe tangata ai ni hau hiwa. O tonga tū e tangata. Ni fu o kani pene, kamadahi pene lomi. Loi kainga, lomi fo, kai kerea e o kani. To e lomi. Ia e o kania. Pea ne puno hifo ki lalo.
Pamwe o kani. Lobi ya. Kai pilih ya. Tama ilo ai. Kai kere ane o kani an. He ko hawi nga. O kuiae ta make o kune pamwe o kani. Ore o ai, pea ilo ai. Ta mai lalo, kune pea ke ikai kai te toi pamua. Ke mahino ka koe o au ko mahuinga. Tau reunion. Koe lawa tau reunion yung ko koe. O koe poto tau tol ko ni. A family ko ni. Ka koe fahinga, na nau toko toi lalo. O pamu mai me ke fai ake reunion ko ni. Tuku apita hala ko ia, koe alo tala. O mea, mawino ni o kuiloa mohamoa, o ku hala ia. O kam, o ku nau nofo ilao, o pam. Lako kama ko ia, o koe whaelo ko kinau heri na tolu. Ka mau toki o mamatolo toki foi asia tu koe hito atu, to atu. Kiri koe a, koe kau kama koe na nau whakapaanga mo mea, o ku nau tonga, whaia tu koe na aue so ia. O ku mahuina, e tau whakataha sia e whamili. Ke mahino ka ki tau tolu. O ku ikai ko tau tolu, o ku lawa e mea. Ka kohohoa, na ke alo fili mai, ke hau ke pete lo whakapa. Ke au kapau nai kalo-kalo ke te hau. Koe koe te mahuina ke tau moia. Ke ko oatra ko nak koe a, ko whamu pe. Tau mawai mihin. Ako inoi. Tupe whakakau-kau, aku ikai koe reunioni koe kai. O kai koe reunioni koe whaiva. O kai koe reunioni koe reunioni koe tau whakatahataha. Apa te tau whakatahataha, pa tau inuwai, pa tau mātuku, pakai alo lau e mea, o ku sai pe ia, te uma pe ia. Fulolo e ku lau. Ko ofa tuat motong, kala ke ofa, me o mātua mitanidi. Pake na lava mai. Kako whakamore-more atu. Kaharea ku tohala. Koe matanga pea whakakau-kau. Kea ngahi ledei, i tau o moia. Tau whie mau e ka o tau o, ma tala noa, o ku mahu ina. Lewe malanga ka tau. Lea, lea. Sio atu ku mau hea. Tau hela he mea katoa pe, tau hela he sio, tau hela he kai, tau hela he talanoa. Te o te toisi pe ke tau hela he mānama. O te mego tau hela he mānama, whaorewa e tau mo he. Ako whakamalo ho mo ki haofia, mo tau te pire, mo tau whatungia. O ku whaafrofa au pito e aho. Whaafrofa e tau talanoa pe nea ki tau tui. Nga pau kua hale o ku hiki ki o luma mo tō ki lao. Ko whai ngare o pe ia o pe he. Kai ke tau li o tatau koto koto api. Ia ni e o koe ni hia o koto le o malo. Kako whaka malo ai. Ki mo tolu koe na o ku whie ma o kere a. Tere masi ko pentoa. Ku hena pentoa? Siaro pentoa ia. Te mapa pentoa ka pau ha o lea. Oku ia he ataha o whaamu ke whahane ki ire. Kasi pere ea, kure whakawahai e toki ire ea i hala pure a ngai ha maluelu e ki ape anai. Kua matoki tāra, kōkō tala noa whakatau te hina ki mau. Te huia koe whakaloto whare ia. Koe whakatau te hina. Ai ma whanonga he hala koe ki e mea si tene ilo e māma. Sai koe tau whakau pure ni o e mahenga hapai ke tuku hatau koloa mo tau tāpua. Kamaro ki Tropika mai whai ngā māni e ni ko rawa whakamaro. Tetapi
tua family. Masih ko kanawao petero. Tetap ke rumah. Sinai. Tetap jalan. Tetap jalan. Kamai panau pun mantau. Anak tuai. Dia offer ahon. Kata dia kêu format. Madol tangata. Namatan Silohe Kamau Kini. Selama lolah ya tu abito lolan. Nama Wansi Jadi Semanlea Tapi dia hasil itu Berfakirnya kata Karena kena takut mahe Nah wilah aku mau fai Kewai Kata kau ni fai Kau fakuin Amat akhir waktu Kau tahu Kau mana-mana tu Kau tu anak Kung wapito kang mauloto Au fuato Kamu ulang mari diri Kimutul fatah Okamata iay Ifo tutu program Nai faibe tau fa nau mo tau mo Magdorio ko mo Kana ko mau Palulung at si Magdorio Mole mana tu baru dia mau kehilangan motor dengan teknologi yang kalah-kalah kaya. Kuo si tay milawe tu hing untuk iwae. Kami juga tay milong-milong berpai-pai. Kamala tu kita bermuhang lawa. Waktu tu lele, kita pergi programa, kita kamata lele, kita reunion dia ahon. Kemudian dia tu mulai, patomia be kayak awal tu. Kulawa peo mai FP kai tu mai pe ke kau tu pe kamata kau ko kalama ya ko tu kai pe mani pe mau tu situ mai pe kau bata malo apito para masia lolan para wanci para Somalia para Seletute para Lele para Waana Manalo salini, manalo lah ya tuka toa petaan nawal kongal atau buhawe orang. Tuka malo lah ya opido muto malo opido mu nawe lah. Fana mu famo ko puna. Kawinas pafo pati nawe mu fai alni. Kau tahu mu mata to fe Afrika ni kau. Lea kau tahu kanong biar nasi kau tahu. Kau tahu ni alni kau yang mengatakan. Tama fia tama kita filonga tu tua he pana ke kagete matena wah ufo honga ko fian pa ufo ko takai fala mai ko lo to fa ni je wa be ni he ko wa mai no ka ko ai ya eta wa ta mai ko ni ka ko fa malo lai ko Kepala tu api tu dia tu nak panau, apa mau pun pikirlo, panau lalu panau Matangi, panau Nabil, panau Melika, panau Silohe, panau Amelia, panau lah tu api dia motor, malu api tu motor diri. Tahu kata hamai, kutui pada tahu kau ihat kaini, kau ngamari yang hari siap sini. Kutui yang mahal bawa apa ini tahap tu mai kau union kau ini. Kau tahu kau mah habui, kaini tahu kau ngamari yang itu kaini kau ini. Maju kau ini lepas aku yang tungan, kau cuma ngawi yang tungan. Kutui pada tahu penu. Yang kawan kata bakat kami mau bersama oleh kopi umumlah ramai kesalahan kesalahan kesalahan. Amalan
ngai me fatongia ko ape ko mo kamata mai ya hon ada tau programa kama rapito ke udah ada ofa ko ini ko ati mai kita ngai kama kita ko mama pakata ofa ya tapi to ke kau pulau ko ape ko mo me mai kita kau fata bukan ada ape uma ke kafi lo ake mo to ko me mai ko mo talabo ko mo fa afo hal ko mo wakai mai ka maturu hange ka kiu ana to ki lo mai belo to wa ka ne ngoi ko pa pe ke pe he ke na da kai me mo mau me mo fo tu ai ni ka ne ngoi ma o fa la ya ka te mo to me ko ko la ke se to ta ko ta hi ni ko ta ke ko ta hi ni ko ta fa ta ta ko yo mau ma mo ki la ko yo tu hai ni ka to tu kui ko yo to la ma ni me tu ngoi tau ka to na pe na tau iloi na tau tu puha ke to de ma fa la pe te lo o kai ka to ai tau u ka to pa na ila tau fa na u na mo puna o ta na te tu o ne tau fu me ni tau mo u ya ko fa fa ni a ngoi o fa la ya te mo to ma lo ko te mo mo ma lo ko te ma ta mo no wa te o pe ka ma fa no a fia o ka un programa ko di motoan e tau ki motoan no lo ma ko ni ko fa na ta ma pia hina tau to ko me ko ko ti to ka ke ko te fa e o fa ka u mo he ai ya sai pe tu be ki me pe he ko ki motoan pe tau to he ka fa ki ta pe na ta to ma lo ta ta ke ta programa to ke ta ka mai mana di puna mantala ho ko pala ya malo tuko ke uwa malu-malu i tala whakatapu koe a kamatahana o i tau whiohi kai whakakato e rewa o tau ngai whatumia kawaki moto ko whamanot ko ia ko e whatongia o e haurua ki malo o tau whunu pia ko kore whakamore atu kia te koe kai umaa kotokotoa e ki tamai ka pehe ki ngai mektanga ko i ngā ko ha tau whohe o ku ika i ki tuha mo tā uia pia mo lotu lelei ko kore ke hufanga he lotu lelei a whakau sea whakau kure o e whunua o hapai. O ko fie au i a hon. Ko hoku natula o ko e tala noa pe ia. O ku ikai kata ma whai a koa ki u poto i whai a ko. Pe ko wa tamau me, ko e tama peo na ave ki u poto he malanga. Pe ko natula pe ku ki u tala noa pe. O ko whakamalo atau ki a hon. Mo whakawhotunga koe o e a honi. Ko le whamole atu ki a siretu te ka maasi mere. Te pehe ki a uini mo meretirini mo ki motoru ko ia ai whanau liri. Whanau whiwhine ko ia ai mātua tangata mo whini mātua whiwhine si alosi. O ko whakamalo atu ka te ki motoru ko hau mau ke i mea heini. O ku maa whana peho tau ahau ko mau ieni. Ka ko whakamalo atu ki kau mātua tangata ka tau te whido ki whanau ki kanamao ka pehe ki te utuku pe ai kawaki motuke kawaki ka ma pepe nio nai ki whai mokua e kure. Ka pehe ki a retio, ka ma mori ka pehe ki a erone, ka pehe heni ki a lolani, mo ki motolu kotokotoa koe o moiheni. O moiloi, koe whakamopuna urua ki motolu o petelo. Neo mope e kumatu o tua koe a ku ka koe mopuna ua o petelo. O ko wongo i pete mini o ko tuai koe o whaatalano he tau umea o wikai ke tonu. Ka umuhanga pe o teke iau koe ngā ki u whae whatumia. O ko uilo e peo hutu ngā. Koe moko puna ua o petelo whawa. Paka ke ngata koe moko puna ua ka koe moko puna o manukala.
Te wikai ke toto nuia ke ufai patongi au koe mala e nia o kana mao pe te loke fai patongi ai. Ka tau mo wange koe lea na fai ofisa polo e lola ni. Koe mo ui koe ia a matangi na e fai pe e ne pui i fun motu alahi a mantalaho pe a mao pe a laveli. Koto a fine mato a fine. O wikai ke lea a matangia ki ne whanau. O kuhau ia ki ono whangatu whawhine o tala ke mea go une fia mau. O hake alole a kono mo te hina ki a suri te ako te hok ikai. O ku alu pe a matangia o tala no mo fine matua. O ke talo e kutupu, mo e kusio ai. Ko ku tala noa koe ni he ku ke iiki, ke isi e whai o whai whika uia. Ko au koe lahi taha mo puna ua koe ko kawakino. Ko au na kokota te wha ko o petelo. Ko hinga ku tala noa koe a ku he na ku sio pa. Ko hinga ku tala noa he na ku sio ai te au ilo tono mea koe na o mai koe e kawakimo tu. Ko kana maho pe ne maki ito. Ko no toe koe e tamai ki lalo koto. Ka koe ngā koe moko puna ua au, pia ko whakaapapa, koto haki nao tō, o hinga koe tuunga koe. Koe mea ke he hoku whai whekau, koe mea ke he hoku toketā, koe mea ke he hoku whohalahi, mea koto ai ki mui. Ka koe moko puna ua au, o petelo o whakawa. O whātua tiki moto, o koe ki hene ki tamai, koe hinga pe, koe vai pe, ono sino koe he silawa mai, ka moi ku whae. Ka una ofa mai ka te motor. Ka o tui, koe a honi, ta i maari o tau aho, pia maafana, pia tuha pe ia moe a honi. Na tau pehe tau tolu e uha, o kula a au pito pia na tulu. Mahino mai le waia, sai e loto a eri na he u tafitonga e a honi. Pe kapau u tafitonga pia langi ma, whawhetari koe e kia koe o tua ofa. Whamoremore pe kawaki motu. Kai la wholala te pima mea koeni. Nā ku tala noa pia moe ko o whai whekau. Pene pehe maka te au. Whai whekau toke tā Nusila. O ko whaamu ke malanga he sāpate koe ni iha mula moha asini. Ka kuke iloi. Ku kawaki motu o ku malanga. Ka ku pehea e ki he whai whekau. Whai whekau si olele mai ka tala te mea koe ni. Koe tani te ko hawa ki haasini, pe ko kawaki moto kumalanga, pe ko wai te umalanga. Pea tala mai he whai whekau. Whai whekau, tuka pe ko talanga e kia kawaki moto, a mea uke loto ki pe ko pe. Ka pai tala ta haie, ka ke te lawa kawaki, e to elea ma kawaki moto. Ka ko tala pe ka kawaki moto, te uwhai au e ta malanga, e sapa te koe ni. Toki malanga, tu koe hatai, e tau tu e malanga ke whai ea. Koe ki mea pe koe ke whakakata. Ka ko whawhetari ki rotua, malo ko lawa e hori. Ko a pongi, koe tau polorama koe ka pongi e ki ilahi. Mo mai ki hen he hiwato unoa, he koe umea koe tau o tupu ngā he pare i ngā mala e o whai mo e tau rotu mo umea koe koe. O kulahi e tau umea koe whai a pongi. Ka whia maa upea koe hoko e whaa i he whea kotoa pe o tau mātuku ke maa upo he tau wiri koe ngā koe kaha au ka hoko. Ko lawa e aho ulaki tohene aho e tolu. Toi si ike ia ni ia te nau lawa pea pongpongi nga mawahea tuki nau tolu koe ngā he whatongia ke. Koe ngā he poaki kotoa mai tala mai ho nau ofa kaki mou tolu. Ko whatawangi he lau maari o tua kene nofo ia ki tau tolu. Eiki koe o whaka koe moana lodo koe laloni kokia e kumaria Maria.
mau whamaro atu e tua ia ko lava mau whatongia ia koen mau whamaro atu ko ia ko e potona ke omi maki mau toro mau whamaro atu ko ia ko e ilona ke omi maki mau toro e mau whamaro atu ko ia na ke whakoroa ki mau toro aki ko ofa ta i maari e mau moui i a koen ia lama ke whakahoko ai whatongia ko ia o kanamao petelo o ia ko family hono to mahino ai fotutu ko mau fai e ofa pe a Fiona ke mau tolo ai a ko ma fa fitai pa mau fa malo ate o tua pe mau ko fa mole ko fa fotu nga fai fatongia ai a ko tuko ke mau fanga e tata ko ia na tafe ko ia e kolosi pe ke folo ai si su ko osi pe ko la vai ho mau puhui la vai ho no frata wa ta ina ki mau tolu to mau frafetai ko tafe mai ta pa ki ko ia o lave manu ai a kanava o petero ka o mai family hono ko to o mau loto ate to o ia ko nga hi polo kalama ko mau foto tu moa ke ta ki moa a Fiona i o mau hala Pelawa ke whakakagato mau ngahi whatungia. Koe manake ni ke mau mama e o tua, tuku ke mau mama e ofa a Fiona. Pea whakafoki mo ui ki mau tolu ke ngahi potukoto pe te mau ia e o tua. Ai pō koe ne ku marua kini, hui wahamo e ngai te ki mau tolu, whai hu mau tauhi. E tuku ke whakafoe ai a ui hu mau sino ata mai mo i lau maari. Ka mau ka hokosia ai aho a pongpongina. Tuku ke mau tariko au ke o mau whatongia pia langi ia i pia Fiona. I kerese tau e kosi sukulaisi mo o whalahi a tua koe tau tamai. Whio he lau maari e maano ni ma waho whai a teki mga tolun hono katoa whai pio tangata. Amen. Kore atu ki he whakamagapuna koi o Mantalao. A paupeo koe tui pukuea halanu e ngenga te koe. Mo nofu mai he ke tau tufi ke maa koto kotoa ho tau apini a maa popo mea kotoa ko ia koe aho apongpongi. Mahalo.